أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Sillah UDP 100% Online TV. Ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ suutoo la. Niŋ ali baadimmaa le Lamin Sillah, Bronx, New York. Ɲiŋ waatoo la m be siiriŋ le Gambia bankoo kaŋ. N naata doroŋ ka naa kacaa bankoo diŋolu ye. Special moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara siiriŋ bankoo kaŋ, i be bankoo ye banta la, puru ka naa kacaa ali ye. Bankoo la kuwo la niŋ patiyo la kuwo, kuwolu mennu be happundiŋ bii. Wo ye a tinnandi a be kummaa la baake waati wo waati, bari ŋa a loŋ moolu be kumpariŋ. Moolu fanalu be lafiriŋ ka a loŋ muŋ ne be keriŋ. A maŋ ke m be meŋ fo kaŋ patiyo le ye m bula a la. N ka diyaamu nuŋ patiyo tooyaa la noo. M be diyaamu kaŋ ne doroŋ as a supporter, meŋ ye a loŋ ko a ye UDP patiyo kanu baake. N na opinion. So, n ka wo le fo, bari a maŋ ke ko m be diyaamu kaŋ patiyo daa le la, wo patiyo le ye n kii. Bari bituŋ n ka diyaamu banku diŋolu ye, because bankoo diŋolu ye wo deserve le ka a loŋ muŋ ne be keriŋ. Ŋa meŋ loŋ domandiŋo ka i saata moolu ye, puru moolu la hakkiloolu si tenkuŋ. Moolu si a loŋ fanaŋ, you know, on the ground jaŋ, patiyo moolu maŋ tara laariŋ, i ye bulutaŋolu laa ɲoo kaŋ noo. I be feeroolu landi kaŋ ne, i be feeroolu mennu taamandi kaŋ. Tumandoo a te mee la, you know, a be bo la ali ye kumpoo to. Bari janniŋ wo waatoo teema kaŋ, i be meŋ daani la doroŋ, aniŋ, like, party leader ye meŋ request, like, ŋa ke sabarilaa ti, ŋa sabari, ŋa wakkili, ŋa lamoyi ka kuwolu tu patiyo alifaalu bulu la, mennu ye a loŋ ko, you know, patiyo ɲiŋ ite pati diŋolu betray la, alitelu pati diŋolu fanaŋ, ali la ɲantoo, i be loo la ali ye ne ko, m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, biriŋ 1996, ɲiŋ patiyo ka loo pati diŋolu ye ne. Bari meŋ kummaata jaŋ doroŋ, n si lamoyi patiyo la ɲaatonkoolu la, i be meŋ fo kaŋ moolu ye, a maŋ ke fanaŋ ko kuwolu mennu ye a loŋ keta, i maŋ a la niikuyaa, i maŋ a feel noo. I ye a feel le bii, niŋ i be Useni, i niŋ a siita, i faŋo be a loŋ na le bii Gambia diŋolu la kuwo be a dewundiŋ baake le. Bari, you know, ŋaniyoo be a la, hammoo be a la puru ka ɲiŋ bankoo bondi. Bari niŋ moolu be ɲoo la mennu ye a loŋ ko moo kurumbaa, moo jawubaalu, mennu ye a loŋ siiraŋo ɲiŋ jarita i ye kuwo bee la, wo ye a tinnandi tapaleyaa dunta karte fayoo ɲiŋ kono. Bari UDP fanaŋ te sii la ka i bulutaŋo laa ɲoo kaŋ, ka a je ko doroŋ a banta le, a banta. No. They have to, you know, do due procedure, puru ka a jiibee muŋ ne mu risinoo ti ɲiŋ tapaleyaa sotota ɲaameŋ. Yoo, bari ntelu pati diŋolu fanalu puru dookuwo ye sooneyaa alifaalu bulu la, m be ke la sabarilaa le ti, ŋa lamoyi patiyo la ɲaatonkoolu la i be meŋ fo kaŋ, because in any step niŋ ŋa a taa a keta wrong move ti, a si naa kuwolu koleyandi noo i bulu le. So, wo ye a nandi m be pati diŋo bee daani la, ŋa a loŋ ko moo bee be kamfaariŋ ne. Moo bee disappointta. Moo bee fanaŋ ye a je tilimbaliyaa meŋ be keriŋ. So, ɲiŋ bee, bari fo ŋa a ke sabaroo ti, ka a yita moolu la fanaŋ ko kuwolu mennu be keriŋ, pati diŋolu te i bulutaŋo laa, wo executive, ka i bulutaŋo laa ɲoo kaŋ, ka i ɲaa kaasi, ka moolu la tooɲaa buusi la force kono. Patiyo te soŋ na wo la. Patiyo be ɲiŋ kuwo nooma la le for the last minute. Ŋa ali promise wo la, wara wo ye a nandi ko, n si sabaroo hani bii, ŋa sabaroo kafu doroŋ. Moolu kana kuu ke meŋ be ke la lanna tambi kuwolu ti. So moolu kana loo ka luwaa muta i buloo kono la, as party leader ye a dantee ɲaameŋ, ko patiyo ɲiŋ, you know, kana soŋ kuu wo kuu be ke la lanna tamboo ti, patiyo diŋo si bo la a la. So, m bee ŋa ɲiŋ patiyo loo wo le ɲaama. Patiyo ɲiŋ horomoo niŋ buuɲaa loota wo le kaŋ, wo le ye ɲiŋ patiyo survive. for almost 27 years. So wo ye a yitandi ko, m be Gambia diŋo bee kumandi la, ali m bee ŋa ke sabarilaa ti. Bari n si ɲiŋ fanaŋ fo ali ye ko patiyo maŋ tara laariŋ de. Patiyo be ɲiŋ kuwo, i be a kuwo find out la le. Aniŋ i be a kata le fanaŋ kulloo, ali be bii moo bee be kumpariŋ. Moolu be kumpariŋ baake, ka a loŋ ko why and how this thing happened. Bari a te mee la, a be bo la ali kumpoo to, because patiyo be naa le ka funti ali ye, duniyaa bee ye a loŋ ko tapaleyaa niŋ tilimbaliyaa meŋ keta, a keta ɲaadii le, a dunta ɲaadii le, a funtita ɲaadii le, ali be a bee loŋ na le. Bari wo be ke la horomoo niŋ buuɲaa le kono aniŋ sabaroo. Waraŋ wo le ye a ke party leader la advice meŋ a be a dii kaŋ fondinkewolu la, especially dindiŋolu mennu itelu be jaŋ, itelu mennu be bankoo kaŋ, ko ŋa n sabari. Ŋa kuwo tu a bulu la, n kana landa tambi ke kuwo ɲiŋ na. A maŋ moo fanaŋ yaamari i ye taa demonstrationoo la. A ko ŋa sii ŋa a lamoyi. Waraŋ nte fanaŋ be wo le kibaaroo sindi la moolu ma. Moo wo moo, m bee ŋa a loŋ ne bii kuwo meŋ keta a ye moo bee dimiŋ. Bari niŋ ɲaatonkoolu ko ali sabari, ali kuwo tu m bulu, ali ŋa sabari ŋa kuwo tu a bulu la. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ kuu be bo la jee le. Ɲiŋ te ke la comme ça Jammeh la era time la. Comme ça ka sii doroŋ ka kuwo ke i faŋo taa ti, case faa wo ɲaama, that's it. So this time around, a te ke la wo ɲaama. Kuwo ɲiŋ te tu noo la wo ɲaama nak. Whether President Adama Barrow believe ta wo la baŋ, or a maŋ believe wo la baŋ, UDP te kuwo ɲiŋ tu la wo ɲaama. Bari puru ŋa n na alifaalu maakoyi dookuwo ye sooneyaa i bulu, waraŋ fanaŋ ali be ke la sabarilaa le ti. N kana landa tambi kuu ke meŋ ye a loŋ ko sooma a si n na baloo buusi n bulu. Waraŋ m be Gambia diŋolu bee kumandi la, UDP diŋolu ŋa loŋ ɲaameŋ. Wo le mu UDP diŋolu ye ɲiŋ bankoo buuɲaa le, ye luwaa buuɲaa, ye i faŋ jii, i buka landa tambi kuu ke. Waraŋ wo kuu kiliŋ be continuer la wo la, janniŋ luŋ meŋ be n na natoo soto la. Bari President Adama Barrow niŋ a ye a miira ɲiŋ banta le, a maŋ baŋ de. No, UDP nkoolu be ɲiŋ kuwo nooma la le for the last minute. So wo ye a yitandi ko m be moo bee kumandi la, ŋa a loŋ bii moolu niyo be kuyaariŋ baake. Bari ali ŋa n sabari. Ala ka tooɲaa le faasaa, Ala ka loo tooɲaa moolu fanalu kooma. Niŋ i ye electionoo jiibee, tilimbaliyaa warata jee baake. Bari n si a fo noo resultoo meŋ IEC ka a fo, aniŋ kartewolu fayita ɲaameŋ, it's different. So bari moo te loo noo la foloo ka a fo in public until UDP la ɲaatonkoolu be evidence ɲolu meŋ nooma, i ye a bee gather together. Wo tuma ali be naa a loŋ na le kartewo ɲiŋ fayita ɲaadii le, a dunta ɲaadii le, aniŋ a funtita ɲaadii le. But before that, janniŋ wo be ke la, ali m bee ŋa ke sabarilaalu ti. Sabaroo, Ala le ka sabarilaa, Ala le ka a la juloo joo. Bii, alhamdulillahi, diaspora, ɲiŋ wuraaroo taata le niŋ na party leader, na ye meetingo soto bii, diaspora nkoolu fo niŋ meŋ maŋ a moyi, wo niŋ meŋ maŋ time soto. Bari bii diaspora nkoolu jamaa le benta jee, ka lamoyi moolu la disappointment aniŋ jikilatee aniŋ niikuyaa meŋ ŋa a soto, aniŋ fanaŋ the way forward. You know, moolu diyaamuta jee, moolu ye kuma kende baa lelu fo jee. Bari niŋ i ye a jiibee bii, moo jamaa be meŋ fo kaŋ doo, wo le mu kuwo ɲiŋ maŋ ɲaŋ bula la teŋ. Patiyo ɲanta wuli la le, i ye a kata ka moolu bondi kumpa la. Moolu be dibiriŋ ne, moolu ɲanta bo la diboo kono le. Kumalaa jamaa le ye wo fo jee, you know, ka concern daalu niŋ a tara i maŋ kuu bondi ɲiŋ to, ɲiŋ kana taa ke sababoo ti meŋ be naa next electionolu mennu bi naa la, a kana taa i affect. So waraŋ, you know, party leader ye a kuwo appreciate le. And then ŋa a loŋ ko i fanalu maŋ tara laariŋ de, i maŋ i bulu taŋo laa ɲoo kaŋ. I be feeroolu bee ke kaŋ ne ka make sure that kuu ye bondi ɲiŋ kuwo to. Aduŋ kuu wo kuu be ɲiŋ kuwo to, a te tu la ali ye kumpoo to. Whether i be jaŋ ne baŋ, or i be diaspora le baŋ, ali be ɲiŋ kuwo be koyi la ali ma le fer, kuwolu mennu taamata ɲiŋ kuwo to. So waraŋ m be meŋ fo la doroŋ, ali ŋa ɲiŋ sabari. Moolu fanalu kana a soto, mennu be diaspora, ali ka moolu call, ali funti, ali taa demonstrationoo la. Nte ŋa a miira m be meŋ ke, ali m bee ŋa party leader batu foloo. Party leader ye yaamaroo meŋ ke, ali m bee ŋa wo lamoyi foloo. Niŋ ŋa wo lamoyi tumandoo, tumandoo fo a te naa sii la ka funti ka taa demonstrationoo la. Bari fo ŋa lamoyiroo le ke nak. Wo lamoyiroo, m be wo daamuta la ko bii moolu kana moolu convince, wo ka a fo moolu ye finti ye taa demonstrationoo la. Ali ŋa lamoyi keebaalu la, partiyo ye la leadersolu be meŋ adviceoo meŋ dii kaŋ, ali ŋa wo lamoyi. Because Alhaji Ousainou Darboe la, a la statement, a ye yaamaroo meŋ dii wo le mu, a maŋ lafi moo ye finti ye taa demonstrationoo la. A maŋ lafi moo ye barama, wo sakori ko moo ye faa. So waraŋ ali ŋa lamoyi, ali ŋa lamoyi wo la, wo be kummaa la baake le, kuwo meŋ ye a loŋ ko, hold on one second. Ali hakkoo boyindi n ye, m be ka taa n na motoo le dundi. M be meŋ fo la le doroŋ, suwo kuuta, short update lemu doroŋ puru ka a yita ali la doroŋ, kuwolu mennu be on the ground jaŋ. Patiyo hani bii i be evidenceolu kafu kaŋ ɲoo ma le. Bari m bee ŋa a loŋ ne kariteelu fayita ɲaameŋ. Niŋ ali ye a jiibee itelu ka resultoolu mennu dii, aniŋ karitewo fayita ɲaameŋ is quite different. So, suuɲaaroo le ke meŋ ye a loŋ ko a be kenebaa le to. Bari ntelu te feŋ feŋ fo noo la, wo patiyo te feŋ feŋ fo noo la ali ye foloo, fo ali ye lamoyi foloo, i be investigationoo meŋ na, i ye wo complete. Bari janniŋ wo teema, ŋa moo bee daani, whether diaspora loŋ baŋ, wo Gambia jaŋ ne baŋ, ali ŋa sii suwolu kono, ali kana funti puru m be taa demonstrationoo la, because kuwo meŋ ye a loŋ a be labaŋ na kiitoo le la, waraŋ i be meŋ ke la, i be ke la sabarilaa le ti, niŋ feŋ meŋ ye a loŋ ali be taa luwaa le to, luwaa meseyaata baake. I si kuu ke noo le sooma wo ye i la boloo buusi i la. Waraŋ wo le ye a ke niŋ moolu be ɲoo la, alifaa le mu, aduŋ lawyer le fanaŋ mu. A ye a loŋ ne a be meŋ ke kaŋ. Wo le ye a ke a ko ŋa kuwo bee bula a bulu, ŋa sii ŋa sabari, ŋa kuwolu tu a bulu. Waraŋ m be moo bee kumandi la, ali ŋa ke sabarilaalu ti, ŋa kuwo ɲiŋ bula alifaalu ɲiŋ bulu. I be kuwo ɲiŋ, i maŋ sii a daa la, i be a kuwo work out kaŋ ne. Because niŋ i ye a jiibee hani n na meetingo kono bii, moolu concernta baake. Because moo bee ye a ɲininkaa le ka a fo a ye ko n lafita le moolu ye bo diboo kono. Alifaa le diyaamu moolu ye. Muŋ ne be keriŋ? And then i fanaŋ, a ye noo understand. Bari moolu be dewundiŋ baake. Moolu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ, moolu be lafiriŋ ne ka a loŋ muŋ ne be keeriŋ. And then moolu be a loŋ na le meŋ be keeriŋ, inshallah. So, m be meŋ ke la doroŋ, let's get patient. Ali ŋa patient taa doroŋ, ka a je ko i be naa kuma la moolu ye ne, meŋ be keeriŋ. A be koyi la moo bee ma fere, tapaleyaa fanaŋ keta ɲaadii le, ali be naa a bee loŋ na le. UDP fanaŋ ye karitewo meŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, bankudiŋo bee be a loŋ na ali ye karite jaŋ le soto. Bari ali ye karite fayi daa wo daa, polling station wo polling station, moo wo moo la fenkoo be i bulu le. Moo wo moo la rekodoo be i bulu le. UDP ye rekodoo soto le, NPP ye a soto, GDC ye a soto, doo ye a soto. Ok, aniŋ Mister Jammeh la patiyo. Ɲiŋ pati luulu fo pati wooro, ɲiŋ bee ye evidence soto le. Bari niŋ karitewo fayita, niŋ i ko UDP nkoolu, maybe fo i ye kayitoo forge. Bari NPP, wolu te a forge la, wo GDC, wo DOI. And meŋ be UDP la agentoo bulu, wo le be DOI taa bulu, wo le be DOI bulu, wo le be GDC bulu. So i be a je la ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo mu originaloo le ti, no matter what. Kuu wo kuu, result wo result bota polling stationoo to, wo maŋ ke fake ti. Because ɲiŋ polling station agentoolu bee ye a soto le, a bee mu kayiti kiliŋ ne ti, bee ye i la copy soto le. So, niŋ a tara UDP doroŋ ne copy be wo le bulu, i si a fo noo i ye a forge le. Bari ɲiŋ pati doolu fanaŋ la agentoolu bee the same copy le be i bee bulu. So, wo ye a nandi ko niŋ ŋa ali kuwolu tu alifaalu bulu, Gambia diŋ bee be a loŋ na electionoo keta ɲaadii le. Suuɲaaroo keta jee ɲaadii le. Patiyo fanaŋ moolu be a loŋ na le ko i la patiyo, moolu ye karite jaŋ le fayi i ye. Ali kana a miira fo UDP siita le, a la leadership siita le i ye i ɲaa kaasi de, no. Bari because patiyo moolu be korontoriŋ, moo bee be kumpariŋ, moolu be dibiriŋ diboo le kono. So a kuwo te tariyaa noo la wo ɲaama, wo le ye a ke m be moo bee kumandi la doroŋ, ali ŋa sabari, ali ŋa lamoyi alifaalu la, i be naa diyaamu la le. I be meŋ bee gaat kaŋ ɲoo kaŋ, i be meŋ bee kafu kaŋ ɲoo ma, niŋ i pareeta waatoo meŋ na, wo tumoo ali be naa loŋ na le ko, ɲiŋ patiyo, ɲiŋ electionoo, exactly UDP ye jaŋ le faŋo soto. A be koyi la moo bee ma le. Because m bee ŋa a loŋ ne ko tilimbaliyaa le keta karite fayoo ɲiŋ to. Ɲiŋ moolu ye systemoo, i ye systemoo ke ɲaameŋ, itelu le ye a loŋ. Bari a maŋ ɲaŋ moo jaahali la because mennu ye systemoo forge, the same people le ka systemoo forge Jammeh la ɲiŋ past 22 years. Moo kiliŋ mennu ka a maakoyi, the same moolu wolu le President Adama Barrow maakoyi this time around too. So bari a kuwo bee be koyi la. I ye a je, ali jaloo la koloo, duku duku daŋ, daka daka daŋ, a bee be koyi la le. So bari janniŋ wo teema, ali ŋa patience soto, janniŋ wo teema, ali ŋa ke sabarilaalu ti, janniŋ wo teema, ali kana kuu ke meŋ ye a loŋ ko a si naa na moolu batandi noo, niŋ i taata luwaa ɲaatiliŋo la. So wo la ali ŋa ke sabarilaalu ti, ŋa alifaalu ɲiŋ lamoyi, ŋa kuwo tu alifaalu bulu. M be meŋ fo la UDP supportersolu ye doroŋ, ali ali hakkiloo tu baake. Ali kana ali lanfu. Moo kana sii fanaŋ i ye a fo nte be n daa bo la politikoo to. No. Ali kana ali daa bo politikoo to. Ali la, niŋ i ye ali suuɲaa, wolu ali kana a fo because of nte kamfaa la nte be n daa bo la jee. I ye a je niŋ ali ye wo ke doroŋ, Jammeh la time meŋ keta wo le be ke la ali la. Jammeh be dipitee buŋo bee control la le. Niŋ Adama Barrow ye a la dipitee buŋ control ali bulu, a la dipiteelu doroŋ ne be dipitee buŋ kono, ɲiŋ bankoo kuwo, a ye n balafaa, a ye n sila fanaŋ. Bari feŋ feŋ be President Adama Barrow favour la, dipiteelu be wo le vote la i ye. Dipiteelu te keyaa la atelu banku diŋolu la de. Because saayiŋ NPP dipiteelu le ye parliament occupy. I be meŋ ke la silaŋ do, they gonna listen to only one voice. Wo le mu kuma wo kuma be bo kaŋ na Adama Barrow bulu, aniŋ a la ministersolu, ɲiŋ moolu be a endorse la le. Whether a ye bankoo diŋolu nafaa baŋ, or a maŋ bankoo diŋolu nafaa baŋ, ɲiŋ la haaju toto wo, they will endorse it. Atelu la bataa niŋ ali la ŋayiboo le be kafu la. Waraŋ wo le ye a ke ko Gambia diŋolu, ali kana jiki la teŋ ka a fo ko m be n dahaa la politikoo la. UDP nkoolu, ali a loŋ ko jihadi fi sabilillahi, ali be wo le la. Jihadoo duŋ niŋ i be a la, i buka pasi damanteŋ i maŋ i la feŋ soto i be meŋ kele kaŋ. Waraŋ m be a fo la ali ye ko Ali la kata kuwo meŋ ali ye a ke, patiyo ye a je le, pati ɲaatonkoo ye a appreciate le. Bari ali kana a lanfu de. Especially ntelu mennu be diaspora. Ɲiŋ patiyo, ali la patiyo le mu. UDP le mu Gambia ti. Niŋ UDP failta, Gambia le failta. Waraŋ UDP nkoolu, ali loo UDP kooma, ali ye UDP defense, because UDP niŋ ali ka a defend, ali ka Gambia le defend. Waraŋ wo ye a tinnandi ko ɲiŋ kummaayaata baake. Ŋa a loŋ moo doolu kamfaata le, moo doolu lafita give up la, bari ali kana give up, ali kana kamfaa, ali a loŋ ko ali la keloo, Ousainou be a ke la ali ye ne. Ɲiŋ karte fayoo kuu be bo la jee le de. Niŋ moolu ye a miira kuu te bo la jee, i be i faŋ nene kaŋ, because m bee sonta ɲiŋ bankoo mu luwaa bankoo le ti. Aduŋ luwaa moo te a santo. Moo bee be luwaa duuma le. Moo taa mu meŋ ti niŋ i ye a taa a bulu, luwaa be a sayindi la a ma le de. Waraŋ wo le ye a ke UDP nkoolu, ali ŋa ke sabaroo ti doroŋ. Ali ŋa sabari, fo niŋ n futata luwaa, fo niŋ n futata court waati meŋ. Niŋ n futata court, wo tumoo le moo be naa a loŋ na ko, ɲiŋ, i be tiliŋ na le baŋ fo i te tiliŋ na. Bari moo bee be laariŋ le ko, karte fayoo maŋ taa niŋ tiliŋo la. Karte fayoo maŋ taa niŋ tiliŋo la. Bari president meŋ ye a loŋ ko, ali ye result fula fo doroŋ, wo ye celebration o daamuta. Hani Jammeh la waatoo. Jammeh buka celebration o daamuta foloo, fo niŋ karte faŋo, karte kontoo banta. Bari President Adama Barrow be Janjanbureh fo. Wo bota jee. Serekunda West, Kian Center, Jarra Central, State House ye celebration o daamuta. I be donka. I ko i winta. Dulaa saba doroŋ, ntelu la mansakundaa ye celebration o daamuta. So, muŋ ne ye confidence dii i la pour i ye celebration o ke? Itelu le ye a loŋ jee. Because i ye system o ɲiŋ hijack le. System o ɲiŋ i ye a ke le meŋ ye i favor. So, waraŋ, we gonna find out. Bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye doroŋ, ali sabari. Diaspora nkoolu, ali kana moolu encourage Gambia jaŋ pour i ye funti i ye taa demonstration o la. No. Ali sii, ali ŋa party leader batu, a ye yaamaroo meŋ dii, ali ŋa bula wo nooma, n kana koronto, ŋa i lamoyi. Tumandoo m be futa la kiiti dulaa le. Niŋ n futa jee, wo be a tara la UDP ye i la evidence olu soto. Mennu ye a loŋ ko wolu te fake ti. It's real. So woto ŋa naa jiibee kuwo ɲiŋ be labaŋ na ɲaameŋ. Bari janniŋ wo teema, ali m bee ka sabari. Sa party supporters olu, ali si taa ali la suwolu kono, a maŋ jari ali taa juruma Ousainou Darboe ye a koteke. Ousainou la yaamaroo meŋ a ye a ke, ali ŋa lamoyi keebaa ɲiŋ na. A ko moo bee sii suwo kono. Waraŋ biriŋ n futata Ousainou Darboe yaa, ŋa jee tara ɲaameŋ, n kontaanita baake. Because ŋa a tara le moolu maŋ tara jee. Then ko Ousainou la yaamaroo meŋ a ye a ke, moolu ye a lamoyi le, moolu fanaalu ye a muta le. So waraŋ ŋa ali jayi wo la, ŋa ali tentu wo la, pour que lamoyi party leader la, a ye yaamaroo meŋ dii ali la. M be meŋ yaamaroo meŋ dii la Inspector General of Police la, UDP diŋolu mu Gambia diŋolu le ti. Ali Gambia, ali i treat ka as Gambian diŋolu. I maŋ ke beeyaŋolu ti, i maŋ ke luntaŋolu ti. Kuwo meŋ keta Ousainou Darboe yaa unacceptable. A kuwo balafaa warata, aniŋ i kuyaa warata. Aniŋ wo ye a tinandi ko patiyo be decision o loo la taa la kuwo la le. Bari kuu le mu, kuu nooriŋo le mu. Bankoo diŋolu mennu ye a loŋ ko i be i la party leader yaa, dooko te i bulu la, muru te i bulu la, feŋ feŋ te i bulu, i be i donkaŋ fanaŋ. Ali ye naa ka tear gasolu taa ka a fayi i kaŋ. Wo maŋ kaaɲaŋ, ali ye duŋ Ousainou la koridaa kono, ali maŋ malu, ali maŋ silaŋ, ali maŋ a buuɲaa, ali maŋ a horoma ka a dooyaa. Bari Ousainou dooyaa, wo maŋ tereŋ. Wo bota President Adama Barrow faŋo le bala. Bari niŋ a tara ko polisolu be ɲiŋ ɲaa fatiyaa soto la. Niŋ Ousainou la keebaa be ɲaameŋ. Aji Yamun Daw Yaabo ɲolu bee be jee. Ɲinnu bee keebaa musu ke kotoolu bee be siiriŋ buŋ kono. Ɲiŋ moolu ye naa ka koridaa fandi tear gasoo la tep. Siisoo be kude la fo moolu ka busandi koridaa kono. Ali fanaalu, wo mu luwantaŋyaa le ti. Wo mu tuwantaŋyaa le ti. Hadamadiŋo ɲanta i hakkiloo tu la baake. Bari Gambia paramilitary, baraka te i la. Baraka kiliŋ i ye wo le soto, niŋ i ko i ye taa civilian buutee. Period. I barakoo be dooyaariŋ ko siisee kili barabari jiyo. Bari only thing they know about or they good about it, ka taa civilian, ka civilian ke tocco. Ka civilian buutee. Bari i bee be siiriŋ jaŋ ne. Biriŋ Jammeh balanta jaŋ, i barakanta maalu, i maŋ wuli noo ka bankudiŋolu la wataadoo bayi. A bee coward. Bari i buka i la maa je, fo niŋ i ko ali taa UDP-nkoolu lapi. Bari ali bee ɲaa be a la i ka musoolu taa ka i lapi. Wo mu luwaa tiɲaa le ti. Moolu mennu ye a loŋ ko dooko te i bulu la, muru te i bulu, feŋ feŋ te i bulu. I be siiriŋ ka i la niikuyaa yitandi i la party leader la. Ali naa, i niŋ i la tankoolu. I la jii tank motoo ɲiŋ, ŋa a miira naafuloo bee le naata. I ka a miira moolu mennu ye a loŋ ko i be keloo le kono. Bari i ye n tara pipeline le. Ɲinnu be naa kaŋ Hussein la dulaa to waati bee, i ka a miira ko niŋ i be naa kaŋ rebeloo le, sapi kaŋ rebeloo le kaŋ. Because nte maŋ a miira ko i be naa kaŋ civilian faŋ attack kaŋ. Wallahi. Niŋ i ye doolu faŋ je, niŋ i la kidoolu kaloo ɲaame, i ka a miira i ka order doroŋ ne batu pour i ye moolu buŋ. You know? Because haasidiyaa niŋ konnanteyaa meŋ ye a soto UDP-nkoolu la biriŋ kunuŋ. Wo le be i la, i ɲaa be ɲiŋ paramilitary la, they will never change. Fo i ye miŋ di sewu suboo, sewu yeloo la, wo wulu yeloo baŋ maa loŋ. Bari moo ye moo koŋ, hani bii i be a kondiŋ for no reason. Yes, because kuwo meŋ keta jee, a jawuyaata baake. Moo 15, meŋ ye a loŋ ko i ye serious injury soto. I ye mennu cika ka i samba lopitaanoolu to. Moo doolu be jee asthma le be wolu la, doolu be jee keebaa kotoolu. Doolu faŋolu be jee wolu niŋ diŋ deenaanoolu, diŋ meruŋolu le mu. Ɲiŋ bee, i ye gaasoo taa ka a fayi i kaŋ. Bari kunuŋ, traffic light, NPP-nkoolu, musoo le mu i niŋ diŋolu. I ye gaasoo fayi i kaŋ, nte Lamin le ye i cika. I niŋ i la baroo tiisaatoolu de. Nte faŋ le ye wolu la live-oo see, because wo tumoo dindiŋolu mennu be i bulu, i buka i niŋ yi noo faŋ. Nte faŋ le ye, biriŋ ŋa i je i be boyi, fo musoo ɲinnu boyita, i niŋ diŋolu. Nte faŋ le ye motoo tariyandi ka motoolu yele i ye, ka a fo i ye ali duŋ naŋ. NPP-nkoolu, ka i dundi motoo kono i niŋ diŋolu. I niŋ baroo tiisaatoo. Ŋa i dundi motoo kono ka air conditionoo mala pour dindiŋolu si niŋ yi noo ɲaama. I si wo le ye a ke tilimbaliyaa, niŋ ali ye a ke, wolu maŋ ke UDP-nka ti faŋ. Bari moo jamaa le ye tooroo soto jee faŋ, mennu maŋ ke UDP-nkoo ti. I ye a je, wo musoolu niŋ diŋolu, nte le ŋa i bulandi motoo kono. Mennu ɲanta taa la Banjul, ŋa i borindi le, fo ka i tambindi paaraalu bee la. Ŋa motoo londi ka a fo i ye saayiŋ ate le motoo taa jaŋ. Ɲiŋ doolu niŋ a diŋ fula, ŋa wolu taa ka i naati fo Tabokoto jaŋ, ka i jindi. Bari n be motoo kono, itelu mu NPP-nkoolu le duŋ ti de. I niŋ NPP tiisaatoolu. Bari i be motoo kono, i be UDP-nkoolu tooɲeŋ kaŋ. I be siiriŋ n na motoo kono, i be UDP-nkoolu tooɲeŋ kaŋ. I ye a je. Bari ŋa muŋ ne fo i ye, n ko i ye, n baarimusoolu, ali be ɲaadii ko ɲiŋ bi jaŋ. N ko ali ka UDP-nkoolu meŋ tooɲa, nte mu dead UDP le ti. Nte mu UDP 100% le ti. Biriŋ ŋa wo fo i ye, itelu faŋolu panikita le. I ko n ye UDP-nkoo le mu ite ti, n ko i ye haa. I ko n ye ko bari muŋ ne ye a ke ite ye moolu taa, i ye moolu la life save? N ko i ye ali mu Gambia diŋo le ti. Hani n maŋ a ke atelu la kuwo kaŋ, bari ɲiŋ dindiŋolu mennu be ali bulu teŋ, nte ye diŋo le soto. So nte te loo la, because of Adama Barrow la tiisaatoo le be ali la. Ŋa ali bula dindiŋolu be faa la, n maŋ wuli ka i protect. I'm a Gambian. Atelu fanaŋ mu Gambia diŋo le ti. So waraŋ ali ŋa ɲina politikoo la, niŋ a naata life-oo la. Ali la life le important nte diina, you know, UDP ti or NR or NPP. Bari what I'm seeing here, musoo lelu mu ali ti, diŋo lelu fanalu be ali bulu, aduŋ i ye gaasoo fayi ɲaameŋ, niŋ nte maŋ rush ka ali maakoyi, n maŋ atelu fo, bari ali diŋolu may be affected. So that's why, as a Gambian, as a good citizen, politikoo i te a laa jee niŋ a tara a naata hadamadiŋo la life-oo la. So wo le ye a ke nte wulita doroŋ ka ali maakoyi. I maŋ believe. They just surprised. I ko n ye ko, but ntelu maŋ a loŋ why ite ye moolu maakoyi. N ko i ye no, we are not enemies. Wo le ye a ke n be meŋ fo la, politikoo kana n dammaalu dundi ɲoo la. No matter what. Niŋ n si ɲoo maakoyi noo, ali ŋa ɲoo maakoyi. We are Gambians. Aduŋ n be meŋ fo la Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Wallahi, kuu be wuli kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta moo silaŋ na de. Bii, n na mitiŋ dulaa moo naata jee, a ko i la koɲoo to, jiyo, moolu ka naa jiyo bii daameŋ, UDP-nkoolu le taa mu. Bari because of ɲiŋ moolu, biriŋ i be celebration la, i be Mandinkoolu neŋ kaŋ. Bii i naata i ko i be jiyo bii la jee, i ko ali te jiyo bii la jaŋ. I ye i bali jiyo la. Gambia, ali ŋa hakkiloo tu de. President Adama Barrow, a be feŋ fuyi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala muŋ deemaa la. Bii moo bota Siriya jaŋ. A be koridaa meŋ ko sara, Seereeroo la koridaa la. Bari a ye a notice ko a ye funti koridaa kono because of a ka UDP support. I ye a je. Ate fanaŋ na kafuɲoomaa ye wo kuwo explain a la kafuɲoomaa ye. Koridaa jurumoo le be wo bulu, wo fanaŋ taata moo wo moo niŋ a be a la koridaa kono, biriŋ jaŋ fo Banjul, a ye a bee notice ko i bee funti a la koridaa kono. I ye a loŋ Gambia, ali ŋa hakkiloo tu de. Billahi, ali ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa kata President Adama Barrow niŋ a la moolu, i kana n dammaalu dundi ɲoo la. Bii, siyolu bee be i la feŋolu control kaŋ. Ka siidoolu bondi. Wo ka siidoolu bali. Gambia diŋolu, ali nte koroosiroo ke la baŋ? Ali ŋa koroosiroo ke de. Billahi, ali ŋa koroosiroo ke. Politiki jawubaa le be duŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ Ala maŋ deemaa, a be n dammaalu waalindi la jaŋ ne, a si n na baadiŋyaalu kuntu, a si n bali n te ɲoo futuu la, a si n bali n te sali la ɲoo la jamaa to, because of moo kuŋ kiliŋ la nafaa. Ali ŋa hakkiloo tu de. Gambia, ntelu siyolu dammaŋ ne siita, biriŋ ɲiŋ independent wo taata. Bari bii ŋa meŋ koroosi, siyolu bee be kafu kaŋ ɲoo ma, i ka sii kiliŋ ne kele, wo lemu Mandinkoolu ti. Allahu akbar. A balafaa warata de. Mandinkoolu maŋ ke sii ti meŋ jawuyaata. Bari moolu ɲa, m be sii kiliŋ, sii doolu ŋa i kumandi, ali ŋa n hakkiloo tu. Ntelu niŋ Mandinka baŋ, Fula baŋ, Suruwaa baŋ, Joolaa baŋ, Kasinkoo, Bayininkoo, Manjaakoo, ntelu le siita. Ntelu le ka sali ɲoo la jaamaŋolu to, ntelu le ka taa ɲooyaa ko cooji kiliŋolu to, ntelu le ka ɲoo baadee, ntelu le ka kuwo bee ke, ntelu le fanaa le ka futuu. Waraŋ ali ŋa hakkiloo tu baake. Nte meŋ be diyaamu kaŋ, m baariŋ musoo ka futuu Joolaa le. N kotoomaa dinkee, a ye Suruwaa le futuu. Suruwaa, wallahi. Musu kuluuriŋ baa. A ka a fo nte faŋo ye ne daddy. Aduŋ Suruwaa le. Wala n ɲanta hakkiloo tu la baake, billahi politique siifaa be naa kaŋ jaŋ, a ye nte silaŋ de. A ye nte silaŋ baake. Bii moolu fele ɲoo bayike la koridaalu kono because of politikoo. Moo ka laa ka moo je because of UDP nkoolu ma, a ka a ye funti n na koridaa kono. My friend, ko politikoo maŋ jare wo la, my friend. A felenti saayiŋ, i ka wolu mennu bayi, UDP nkoolu fanaalu ye a start. Mennu ye a loŋ ko sii koteŋolu be i bulu i la koridaalu kono luwaasoo la, i be notice kaŋ ko i funti. Politique le be duŋ kaŋ Gambia, ali ŋa hakkiloo tu de. Ali ŋa hakkiloo tu de. Ɲiŋ hani Yaya Jammeh la waatoo, ɲiŋ maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ de. Bii kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a si nte bankudiŋ bee silaŋ na de. Siyolu be duŋ kaŋ ɲoo la. Siyolu be ɲoo bali kaŋ feŋolu la. Siyolu be ɲoo bayike la koridaalu kono. Because of politikoo. Gambia maŋ ɲiŋ loŋ. Wallahi, Gambia maŋ ɲiŋ loŋ de. Biriŋ ɲiŋ independent wo taata, Gambia diŋolu be siiriŋ ne peace. Jammeh niŋ a la kuwo bee. Bari wo tumoo APRC nkoolu buka UDP nkoolu bayi i la koridaa kono. Bari President Adama Barrow fele a naata a be turoo fuyi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko a be moo bee le affect la. Moo wo moo niŋ i be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Sii wo sii a be i affect la le. Bari fo n te ɲiiɲaa noo la ɲoo kooma. Billahi. Niŋ talaata m bee le be toora la. A bee tu. Wala ali n kana talaa. Ali n kana janjaŋ. Politikoo ka taa le a ka naa. President doo ka naa le a ka taa. Jawara le a naata a taata. A be alikiyaama, Alamaa neema niŋ kafari kela a la. Yaya Jammeh le, a naata sanji 22 ale, a hayina siiriŋ Guinée Équatoriale. President Adama Barrow naata le, ali be meŋ puucu paaca la, ɲiŋ be baŋ na le, President Adama Barrow bi taa la le, a be siyolu tu la siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wala ali n kana soŋ siyolu dammaa ye duŋ ɲoo la, ali n kana a kuyaa Gambia diŋolu, Ala niŋ a la kiilaa, ali n kana a kuyaa. Ali n kana kuyaa de. Niŋ n kuyaata a be m bee le toora la. A te fo la moo kiliŋ kooma. Because n te survive noo la ɲoo kooma. N denta le, n wuluuta. N denta le, nte le damma wuluuta. Nte le damma m be ɲoo futuu kaŋ. Aduŋ i ɲaa be sii fatanfansoo la. Turu jawu baa. Because atelu melu ye a ke, a buka daŋ atelu la. Ali ye diŋolu melu wuluu, wolu fanalu be naa diŋolu melu wuluu la, a ka ke legacy le ti. Billahi, a ka bankoo tiɲaa le. Niŋ a maŋ a tiɲaa atelu la waatoo la, niŋ atelu bota jee, ali diŋolu la time a ka a tiɲaa le. Feŋ jawu baa, niŋ a be duŋ kaŋ bankoo kaŋ, bankudiŋ bee si i hakkiloo tu baake. Wo ye a tinna n be Gambia diŋolu bee kumandi la. Ali ŋa sii kuwo landi. Ali ŋa fata diyaamu la siyolu la. Bari bii i ka moolu je i be Mandinkoolu attack la, ko UDP mu Mandinka patiyo le ti. UDP maŋ ke Mandinka patiyo ti. Pati le mu moo bee carte, siyo bee carte fayi UDP ye. I be a fo la le siyo doolu ye a fayi, i maŋ siyaa. Bari ka a fo moo maŋ carte fayi UDP ye ɲiŋ sibiti tambilaa, wo maŋ soto. Moo bee le ye carte fayi a ye. Because i ye Gambia le je, a maŋ ke ko i ye siyo le je, i ye Gambia le je. Wala ali ŋa peace maintain dammaŋolu teema. Ali kana soŋ politikoo ye n dammaŋolu kuyaa. M be ɲiŋ bankoo kaŋ, bari wallahi m be kuu korosi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A silaɲaa warata de. Saayiŋ a felenti moolu be ɲoo bali kaŋ jiyo la. Saatee doolu faŋolu fitinoo le keta wolu to. Saateelu. Because m be kibaaroo moyi la, even Sandu Jahaba, fitinoo le keta jee. NPP-nkoolu niŋ UDP-nkoolu. Bari hani Jammeh la waatoo la, ɲiŋ buka ke. Bii a felenti, you know, moolu dammaŋ be duŋ kaŋ ɲoo la. Moo ye audio kii n ɲe naŋ, a ko a la koridaa kono NPP-nkoo le dunta jee, a ye a la UDP bandeeroo taa, a ye a kati. A ye a kelendi, a ye a lapi fo a ketuta. Muŋ na a jarita ɲiŋ na baŋ? A jarita wo la baŋ? Moo la koridaa kono, i ka muŋ ne duŋ jee? I niŋ a maŋ tara party kiliŋ, that's fine. Bari i maŋ right soto i ye taa a la property taa, i ye a kati, i ye a tiɲaa. Ɲiŋ mu political sila, political kuliŋ, political jawu baa le be duŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, keebaa foloolu ye meŋ duwaa, a be tiɲaa la de. Keebaa foloolu ye meŋ duwaa, Ala kana fitinoo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ m maŋ hakkiloo tu, because of moo kuŋ kiliŋ na nafaa kamma, ɲiŋ bankoo dammaŋ be duŋ na ɲoo la de. Bari a ka start domandiŋ domandiŋ ne. Moolu start be ɲoo bali kaŋ jiyo la. Ɲiŋ be UDP le, ite be NPP, nuŋ taa ke la jiyo bii. Bari because electionoo tambita, ite be UDP, NPP-nkoo naata i la suwo kono, i ko a ye ite la jiyo bii la koteke. Ɲiŋ mu, Ala ma, ɲiŋ maŋ beteyaa de. Ali ŋa a bula. Ali ŋa a bula. N na siyo be diyaariŋ ne biriŋ Adama Barrow maŋ naa. M be siiriŋ ne, n ka ɲoo la jiyolu bii, n ka ɲoo la jiyolu miŋ, n ka ɲoo la kinoolu domo, n ka taa ɲoo la kulli dulaalu to, n ka taa ɲoo la baadee dulaalu to, ali kana soŋ politikoo ye wo tiɲaa. A maŋ jari a la. Wallahi. Because bankoo ɲiŋ bee le kaaɲanta jee. Ite mu Fuloo ti baŋ, i mu Manjaakoo ti baŋ, i mu Kasinkoo ti baŋ, i mu Joolaa ti baŋ, i mu Suruwaa ti baŋ, i mu Kuɲaajoo ti baŋ. M bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo la. Kuu kiliŋ ne be n ti la, m be ɲoo daŋ na bankudiŋyaa la, bankudiŋ kendoolu niŋ bankudiŋ kuruŋolu. Bari bankoo, m bee le kaaɲanta wo to. Bari nak, kaaɲaŋ be jee, teku te jee, because moolu, ali bee ka wuluu banku kiliŋ kaŋ. Bari i ka a je moo doolu be jee, bankoo ɲiŋ puru a ye kana, kayiroo ye soto jee, wo ye a jarita wo le kuwo bee la. Bari moo doolu fanaalu be jee puru itelu la poosoo ye faa kodoo la tep, hani a tara bankoo diŋolu be halaki la, wolu la haaju te jee. Ɲiŋ bankudiŋ fuloolu be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wala m be meŋ fo la bankoo diŋolu ye, ali kana soŋ politikoo ye n dammaalu dundi ɲoo la. N ko, billahi, m be meŋ korosi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye n silaŋ de. A ye nte silaŋ de. M maŋ a loŋ ite meŋ ka nte jiibee, niŋ a maŋ ite silaŋ. Nte meŋ be siiriŋ Gambia bii, a ye nte silaŋ ne. Moolu mennu ye a loŋ i be siiriŋ sanji jalu, i faamaalu le be siiriŋ nuŋ. Wo faalu banta, itelu diŋolu naata sii. Wolu be te jee, itelu fanaalu be diŋolu soto kaŋ. Bii wo diŋolu be ɲoo bali kaŋ jiyo la. Because of ɲiŋ be NPP le, UDP-nkoo ko a te a la jiyo bii la. O ɲiŋ be NPP le, a ye naa, a ko UDP-nkoo, i te n na jiyo bii la. O ɲiŋ mu Fuloo le ti, bari Mandinkoo ka a la jiyo bii nuŋ. Bari bii electionoo bota a la, Fuloo ka a fo Mandinkoo, i te n na jiyo bii la. O Mandinkoo ka a fo Fuloo ye ko, because bari i mu NPP le ti, ate le be ntelu halaaji kaŋ, ali te n na jiyo bii la. Ɲiŋ ne be keeriŋ jaŋ, a fitinoolu faŋolu wulita le bii. Ɲiŋ mu silaŋ baa le ti de. Wala ali ŋa diyaamu, ali ŋa sii kuwo bondi n na diyaamoo kono. Moo wo moo, ali ŋa diyaamu n na moolu ye. Ɲiŋ bankoo, ali kana soŋ n dammaŋolu ye kuyaa. Ali kana soŋ n dammaŋolu ye kuyaa. Ali si a je Ousainou Darboe niŋ Adama Barrow ye beŋ dulaa kiliŋ, i ye i miniŋ ɲoo la, i ye i buloolu duŋ ɲoo bulu, i be kaakaa la. Muŋ ne ye a ke ntelu be kuyaa la? Ali kana kuyaa de. Ali ka a je le 22 years. Jammeh niŋ Ousainou Darboe. Independent luŋ, niŋ i benta stadiumoo to, n ka ali ye je le. I ka i miniŋ ɲoo la, i ye ɲoo buloo muta, i be kaakaa la. Wo le ye a ke politikoo supportersolu, ali kana kuyaa. Ali kana kuyaa de. Ite ka meŋ support, nte ka meŋ support, fine. Bari ntelu la hadamayaa, n dammaŋolu teema, ali ŋa noŋ bambaŋ, wo kana tiɲaa de. Niŋ n kuyaata, n diŋolu be kuyaa la le de. Niŋ n diŋolu kuyaata, i te futuu la ɲoo ye de. Wo mu bankoo la sayi koomoo le ti de. Ali ŋa a tu de. Ɲiŋ bankoo, ali ŋa diyaamu ɲoo ye de. Politiki siifaa meŋ be duŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a nene mu naŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ ɲiŋ independent taata. Bari n si meŋ blame a kuwo bee la, wo le mu ɲaatonkoo ti meŋ keta Adama Barrow ti. Bari Adama le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, biriŋ a siita ɲiŋ siinaŋo kaŋ, a ye start ka siyolu dammaa, sii doolu kumandi naŋ. Adama ye siyo bee kumandi State House, niŋ a maŋ ke Mandinkoo ti. Adama, a ye siyo bee kumandi State House, ka taa i dankuŋ na, niŋ a maŋ ke Mandinkoolu ti. A ye Fuloolu kumandi le, Fuloolu taata i dankuŋ a la. Joolaalu taata i dankuŋ a la. Sii wo sii niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, i taata ka taa i dankuŋ a la. Bari n maŋ a je a ye Mandinkoolu kumandi puru i taa i dankuŋ a la. Ɲiŋ kuwo silaŋ warata de. Niŋ i ye a tara ka siyolu bee kafu ɲoo ma, puru i ye sii kiliŋolu kele, a silaŋ warata baake. Wala ntelu siyolu mennu ye a loŋ n be siiriŋ, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ɲiŋ bankoo without Mandinkoolu, a te ke noo la Gambia ti. Ɲiŋ bankoo without Joolaalu, a te ke noo la Gambia ti. Ɲiŋ bankoo without Fuloolu, a te ke noo la Gambia ti. Ɲiŋ bankoo without Seereeroolu, a te ke noo la Gambia ti. Niŋ i ye a moyi Gambia, m bee le be kafu la ɲoo ma, a ye ke Gambia ti. Niŋ sii kiliŋ minusita jee doroŋ, a la Gambiayaa ma dasita le. Wala ali ŋa n hakkiloo tu jaŋ de. Ali ŋa n hakkiloo tu jaŋ de. Ɲiŋ bankoo la kuwo ye nte silaŋ bii baake. Ɲiŋ bankoo, a la kuwo, a ye n silaŋ de. Niŋ moo wo moo be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii, a ye n silaŋ. Moolu ka i daalu yele ka siyolu neŋ, ka siyolu neŋ, ka a fo i ye ɲiŋ siyolu nte maŋ lafi i la. Ŋa audio jamaa le moyi, biriŋ sibiti luŋ ka naa bula bii la. Siyolu mennu ye a loŋ ko i ka Mandinkoolu neŋ, because of UDP-nkoolu, itelu be a je kaŋ ne wolu mu Mandinkoolu le ti. Wolu ye a je ko, wolu ko niŋ itolu le kaɲeeta, wolu be itelu sayindi la. Bari bii moolu ka i loo, i ka a fo i ye ko, n ko ali ko niŋ ali kaɲeeta, ali be ntelu sayindi la. Ntelu te sayi la silaŋ. Wo bee because of biriŋ campaign-o be keriŋ, n na ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko bankoo, wo le ɲanta bankoo moolu kafu la ɲoo ma, wolu ka loo meeting dulaa to, i ka a fo ɲiŋ sii kaari, ɲiŋ sii kaari, niŋ ali ye kartee fayi, niŋ i kaɲeeta i be ali sayindi la. Bari Dembo By Force loota le, a ye a fo, ali bee ye a moyi. I maŋ a je siyolu biriŋ i kaɲeeta, biriŋ NPP ko i kaɲeeta, kaatu ko i ye suuɲaaroo ke, i kaɲeeta. I be muŋ ne fo kaŋ? Luntaŋolu mennu ye kartewo fayi i ye kunuŋ, bii ŋa kibaari jamaa le soto. Siyo doolu ka loo, niŋ i ye a loŋ ite niŋ i be ke kooɲi kiliŋ ne, Mandinkoo le mu i ti. I ko i ko, yoo, n ko i ko niŋ atelu kaɲeeta, ali be ntelu sayindi la. Bari i maŋ a je ali maŋ kaɲe, ntelu te sayi la koteke. You see? Siyo doolu ka wo fo moolu ye. Bari moo ye a fo n ɲe ne, Fuloo lelu ye a fo a ye. Fula musoolu, i bee be kooɲi kiliŋ, i be jiibio la. I ko i ko, n ko i ye a je. I ko i ko niŋ atelu kaɲeeta, ali be ntelu Fuloolu sayindi la Jine le. Bari i maŋ a je ali maŋ sayi, ntelu te sayi la koteke. Ali maŋ a je ali maŋ kaɲe, silaŋ ntelu te sayi la. Jumaa le ye a fo? Dembo By Force. Dembo By Force le ye a fo. Ka a fo Fuloolu ye ko, niŋ ali ye kartewo fayi, niŋ UDP kaɲeeta, ali be sayi la Jine le. I maŋ a je, ate ye a fo a la selfish interest le kaŋ. Bari ate ye a fo mennu ye, wolu ye a kuwo muta soobeyo le ti. I maŋ a je, i be moolu attack ka la, ka a fo i ye ko i maŋ a je ali maŋ kaɲe, because i ko i ko niŋ atelu kaɲeeta, ali be ntelu Fuloo sayindi la. Billahi, President Adama Barrow niŋ a la moolu, ali be turufu kaŋ jaŋ. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Haa, a te fo la moo kooma de. Ali be turoo le fuyi kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ali maŋ a loŋ. Billahi, luŋ be soto la, ali be lafi la, niŋ a tutu, niŋ a fuyita, ali be lafi la ka a yiroo kuntu, ali te a kuntu noo la. Ali maŋ tribalist loŋ. Tribalism niŋ a dunta bankoo kaŋ, a ka bankoo la turoo le destroy. Because atelu melu ye a dundi fo, a buka atelu damage de. Ali ye diŋ melu wuluu, aniŋ ali be naa melu wuluu la, a ka wo le damage. Wo le ye a ke ntelu wuluulaalu melu ye a loŋ, ntelu le be bii, ali ŋa n baŋ ɲiŋ sila jawoo meŋ ye a loŋ ko a be paree kaŋ ka a kuŋ funtindi bankoo kaŋ, ali ŋa a kuŋ kuntu. Billahi siyo. Siyo le. Siyolu niŋ i sobita ɲoo la, i borita ɲoo la, i ye i koo dii ɲoo la, kayiroo ka baŋ wo bankoo kaŋ ne. Because n na siyo, niŋ i ye a je Ala ye n dammaŋ sindi, a ye n fataŋ-fatandi. Ate Mansoo le ye a loŋ a ye a ke daliiloo meŋ kaŋ. Wala niŋ ŋa wo tiɲaa, ŋayiboo niŋ masiiboo doroŋ ne be laa la wo noo to. Wala Gambia diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la jaŋ baake. Ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, n de kundiŋ n te sila le. Because ŋa meŋ je biriŋ n wuluuta, n neemuna a je. Moolu ka moolu bayi i la suwo kono because of i ka UDP le support. A neemuna ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ka moolu bayi i la jiyo la. I ko i ye ali te n na jiyo bii la because of NPP-nkoo le mu. Aniŋ i dammaa le be siiriŋ, a neemuna soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi ɲiŋ kuwo silaɲaa warata de. Aniŋ a start le ka bo sibitoo la. Biriŋ Adama Barrow kaɲeta aniŋ saayiŋ teema. Niŋ ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ. Kumoolu le ka tara joloŋ na ɲoo ma, siyolu be kumoolu fayi la ɲoo kaŋ, kumoolu melu ye a loŋ i diminta baake. Saayiŋ moolu be ɲoo bayi kaŋ i la koridaalu kono. Wo maŋ kaaɲaŋ, m be ɲoo bali kaŋ n na jiyolu la. Jiyolu melu ye a loŋ n faŋ le dammaŋ ka ɲoo so a la. Bii n fanaŋ be ɲoo bali la a la because of the political. Aduŋ feŋ maŋ a dundi fo n na ɲaatonkoolu, wo le niŋ i be moolu sukusukandi kaŋ a kaŋ. Ka siyolu ɲoro Mandinkoolu kaŋ. It's not a good idea. No. Bari i be atelu siyolu mennu ɲori kaŋ, dukare ŋa ali maanene. Mandinkoolu maŋ ke ali jawu ti. Mandinkoolu maŋ ke ali jawu ti. N niŋ atelu le ka futuu. Atelu be koridaa jumaa le je la, ali ye a fo ɲiŋ musoo meŋ bee be futuu wo le je, a be Mandinka diŋo le ti? A ti jee. Mandinkoolu taata i ye Joolaalu futuu. Mandinkoolu ye Suruwaalu futuu. Mandinkoolu ye Kasinkoolu futuu. I niŋ i be siiriŋ, i niŋ i be diŋolu soto kaŋ. I be siiriŋ, alhamdulillahi, tana te i teema. Muŋ ne ye a ke kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ koo, kunuŋ koo, keebaa foloolu ye meŋ bili, sanji 100, sanji 200 kooma, ɲiŋ bankoo ye kayiroo le soto, ɲiŋ bankoo diŋolu bee kiliŋ. Muŋ ne ye a ke kunuŋ koo, kunuŋ koo, moolu be naa la ka wo tiɲaa? I maŋ tara tiɲaa kaŋ feŋ fanaŋ na de, fo itelu la interest. Wo le ye a ke banku diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la jaŋ baake. Ɲiŋ maŋ ke politique kuma ti de. Nte be diyaamu kaŋ ne as a citizen. M be meŋ je kaŋ bankoo kaŋ, a be n silandiŋ ne. Niŋ n maŋ hakkiloo tu, a be fitinoo dundi la n dammaŋolu teema. A ye konnanteyaa niŋ haasidiyaa dundi n dammaŋolu teema. Labaŋ n te naa ɲoo futuu la. Labaŋ n te sali la ɲoo la jaamaŋo to. Labaŋ n te taa ɲoo la baadeŋolu to. A te ke la feŋ ti fo because of moo mennu ye a loŋ they are so selfish and greedy. Ali ŋa n lamoyi ɲoo la jaŋ de, ɲiŋ maŋ ke politique kuma ti de. Nte maŋ tara politique la silaŋ de. Ŋa kuu le je, siloo feŋ ne be wuli kaŋ bankoo kaŋ. Niŋ a kuŋo funtita, a be ɲiŋ bankoo tiɲaa la. Moolu be ɲoo bayi kaŋ i la koridaalu kono. Moo meŋ ye a loŋ a be i la suwo kono sanji 10 niŋ feŋ. A be jee, a be i la luwaasoo joo kaŋ, i la julu te a la, i niŋ a be siiriŋ, a maŋ i diŋ kanu, a maŋ i la musu kanu, a be i la luwaasoo joo la, ali be siiriŋ, horomoo niŋ buuɲaa be ali teema. Bari kunuŋ koo, kunuŋ koo ko wiwu, NPP. I ye a je ko UDP-nkoolu mu, i ko a ye funti n na koridaa kono. A be i la koridaa kono la, ite mu UDP-nkoo ti, ate ka NPP le support. Wo ye i kamfaa, because of ko NPP ye i faŋ kaɲindi. I ko a ye ko funti n na koridaa kono. A maŋ ɲaŋ ke la de. Ali ŋa sii, m be siiriŋ ɲaameŋ. Hani Ala meŋ ye hadamadiŋolu daa, moo bee maŋ lafi Ala faŋo la. Moolu be jee i ye i baŋ Ala to le, i ko Ala faŋo maŋ itelu daa. Feŋ te Ala koŋ. Bari Ala ye i faa le ba? No, a maŋ i faa. Wo doolu faŋolu be jee, wolu mu millionnaire le. Ala ye i la harijee faŋo le warandi. Because muŋ ne mu lombaloo le mu, i maŋ a loŋ. Sakori ko misilime dammaa le be siiriŋ. Hani a tara misilimoolu te, kirisitiyanoolu. Bari hadamadiŋyaa ɲantoo, n dammaa le be siiriŋ. Ɲiŋ Christmas, ɲiŋ December meŋ felenti teŋ, New Year. Niŋ i taata Senegambia, wo de i ka a miira le ko Gambia jaŋ, misilime te jaŋ, a bee mu kiristiyanoo le ti. Moo bee ka funti le ka taa fenkoo to, ka taa celebrationoo la. Senegambia ka faa le tep. Labaŋ misilimoolu faŋolu ka a celebrate ka tambi kiristiyanoolu faŋolu la. Niŋ n na saloo, niŋ n na bannaa saloo, niŋ n na sunkari saloo siita, kirisitiyanoolu ka dendikoolu saŋ ne, ka i paree, niŋ i ye a je wolu i ka a miira ko ɲiŋ bankoo bee misilime bankoo. Siyo le ye wo noo, n na siyo diyaata baake. Gambia siyolu la, n na siyo diyaata. Wo la ali n kana soŋ politikoo ye wo tiɲaa, meŋ ye a loŋ ko n na alifaa foloo lelu ye a dookuu. Puru n dammaa le sii, n ka ɲoo futuu, n ka ɲoo baadee, n ka taa ɲoo la kayira kuwolu to. Muŋ ne ye a ke n be sii la bii, kunuŋ ko, kunuŋ ko, NPP naata, wo be wo destroy la? Bari ɲiŋ, n te moo blame la ɲiŋ sii kuwo la. N be President Adama Barrow le blame la a la, aniŋ a la demboo by force ɲolu. Bari itelelu be ɲiŋ dinkoo sinkaŋ puru ka yiroo juwo tutu ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, ali a kuntu. A te moo nafaa la de. A be bee le toora la. Sii wo sii niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ n ɲorota ɲoo la, ŋa n koo dii ɲoo la, neemoo fele a ye i koo dii moolu la. Mandinkayaa la, Mandinkoo la mandinkayaa te timma noo la jaŋ alone. Fulayaa la, fuloo la fulayaa te timma noo la jaŋ fuloo doroŋ. Joolaa la joolaayaa te timma noo la jaŋ joolaa doroŋ. Niŋ i la sii kiliŋ na sii kiliŋ na siiyaa te timma noo la jaŋ alone. Fo ŋa mix le, wo tumoo m bee si kayiroo soto. M bee la siyo si timma. Ala le ye a loŋ muŋ ne ye a ke a ye Mandinkoo bondi. Wo Allah subhanahu wa taala kiliŋ le ye a loŋ muŋ ne ye a ke a ye Suruwaa bondi, a ye Joolaa bondi, a ye Kasinkoo bondi. Ɲiŋ bankoo be dooyaariŋ ɲaameŋ, kanjaŋ le ka fo jaŋ. Wo mu Ala la neemoo le ti a kiitita meŋ na. Waraŋ ali ŋa wo buuɲaa. Mandinkoolu la siyaa jaŋ, wo mu Ala le, wo bota Ala le bala. Ala banku wo banku, a ka sii kiliŋ le jiibee ka a siyandi. Bari wo maŋ ke ko wo siyo le fisiyaata wo bankoo moolu ti. Wo mu Ala la kiitoo le ti. Niŋ Mandinkoolu siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, wo bota Allah subhanahu wa taala le bala. Bari wo maŋ a mean ko Mandinkoolu le fisiyaata ɲiŋ sii doolu ti. Fuloolu. Wo maŋ a mean ko fuloolu la siyaa jaŋ, wo maŋ a mean ko fuloolu le fisiyaata ɲiŋ sii doolu ti. Ali ŋa hakkiloo tu de. Ɲiŋ bankoo politikoo be a tiɲaa kaŋ ne de. Keebaa foloolu ye meŋ dookuu, billahi, a fele a be tiɲaa kaŋ de. Keebaa foloolu ye meŋ dookuu. Niŋ i ye a je sanawiyaa, i ye a loŋ n na keebaa foloolu, karannaa lelu mu ɲiŋ keebaalu ti. I maŋ a je, fuloolu niŋ jaagankoolu, ntelu mu sanawoolu le ti. Ɲoominkoolu niŋ jaarankoolu sanawoolu. Kiyankoolu niŋ badibunkoolu sanawoolu. Niŋ i ye a je ɲiŋ sanawiyaa, niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo bee keta kiliŋ ti, ali ye a loŋ meŋ ye a ke? Sanawiyaa. Wallahi, sanawiyaa. Niŋ kuu be jaara, niŋ moo maŋ a baŋ noo, bari niŋ ɲoominkoolu wulita, jaarankoolu, kuu wo kuu be i bulu, niŋ ɲoomi futa jee i ka a baŋ ne. Badibu. Hani niŋ fitinoo le be badibunkoolu teema, Badibu bee maŋ a baŋ noo, bari wallahi hani kiyankoo dindiŋo, kiyankoo dindiŋo, niŋ a wulita a taata Badibu, wo fitinoo ka baŋ ne. Fuloolu niŋ jaagankoolu, niŋ n be siiriŋ daameŋ, i buka moo ɲaakuyaariŋ je jee. I be a moyi la fuloolu ko i ye Mamadu Adu Bogal. Jaagankoolu ko i ye Jettu ko Falda wo niŋ Guiga. You see how beautiful this our great great grandfather, what they built for us? Because i ye ɲiŋ ke le puru n kana waali. I ye ɲiŋ ke le puru n si tara kontaaniriŋ. I ye ɲiŋ ke le puru n si ɲoo kanu. Bari muŋ ne ye a ke politikoo, moolu lafita wo bee destroy la because of politics? Subhanallah. It will not gonna work. Ali n kana soŋ ŋa bundaa yele seetaani ye de. Seetaanoo, tuluŋ niŋ jeloo be daa wo daa, seetaanoo ne mu n na lafi nuŋ na. Ɲoo baa neŋ, ɲoo sii neŋ, ka ɲoo la wululaa neŋ, wo le ka seetaanoo kontaani, a ka buloo kosi, a ka a fo, yoo. I be n na dookuwo le la. Wo la ali n kana ruumu, ali n kana bundaa yele Seetaani ye. Seetaani, moolu mennu lafita ka bundaa yele Seetaanoo ye, ali ɲiŋ niŋ Seetaanoo bee bayi, ŋa a fo i ye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɲiŋ bankoo, ali n kana a tiɲaa. Politikoo ka taa la a ye naa. Yaya Jammeh, sanji 22 a be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii Jammeh le a taata. Bari hani bii wo sii kiliŋ mennu Jammeh ye i tu siiriŋ, wo sii kiliŋ le be siiriŋ. Wo sii kiliŋ le be continuer la ka sii. Wo la ali be a loŋ na meŋ na, waraŋ siyolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Mansa na kanaa la a ye taa. Président Adama Barrow bii ate le be jee. Bari soomaa diyaata a ye a kuyaata, a te tara la jee. Wo mu Ala la daaloo le ti. A ka tiloo le bondi, a ye tili doo bondi, a ye doo mala. Niŋ i la tiloo be malariŋ, a loŋ ko a be boyi la le. Waraŋ moolu kana soŋ moo meŋ ye a loŋ ko a la tiloo si boyi noo luŋ wo luŋ. Wo ye n dammaa le tiɲaa meŋ ye a loŋ ko alifaa foloolu ye a build for more than 100 years. Because Gambia, Jaarankoolu niŋ Ɲoominkoolu, Kiyankoolu niŋ Badibunkoolu, Jaakankoolu niŋ Fuloolu, Saawaneelu niŋ Sillaalu, Faati Kundankoolu, Tuureelu niŋ Jammeɲoolu. You see, siyolu bee keta sanawo ti. Niŋ Daabo Kundankoolu be daameŋ, Jamme Kundankoolu be jee, wolu jeloo le be wo to. I be ɲoo yaawaa seeyaa la. Niŋ Faati Kundankoolu be daa, Silla Kundankoolu be jee, wolu jeloo doroŋ. Ali ye ɲiŋ keebaalu je i ye meŋ build. Ɲinnu mu scientistoo le ti. Wallahi. I ye a je i ye meŋ build n dammaalu teema, i ye wo build le 100, 200 years ago. Bii ntelu fele nafaa ka a kono. Waraŋ ali n fanaalu ye a kata wo legacy ye tu jaŋ. N kana soŋ wo ye tiɲaa, n diŋolu ye naa ɲiŋ legacy la, meŋ ye a loŋ ko a be i la sooma destroy la le. Niŋ i ye a je Gambia sii fatanfansoo maŋ ke jaŋ. Niŋ i ye a je Gambia siyolu maŋ ɲoo koŋ noo. Because of alifaa foloolu ye a kuwo ɲiŋ programme le 100 to 200 years ago. Ka sanawuyaalu dundi saatewolu kono, ka sanawuyaalu dundi koridaalu kono, ka sanawuyaalu dundi tundoolu kaŋ. Sanawuyaa dunta dulaa bee to. Moolu bee keta sanawoolu ti. I te kafoo je la i ye beŋ dulaa to, i maŋ doolu je i be ɲoo sanawuyaa kaŋ. A buka soto. Moo bee be jele la. Moolu be jele la. Kaari ite mu ɲiŋ ti, kaari ite mu ɲiŋ ne ti. Domorilaa, siinoolaa, ite maŋ ke a ti, i barakantaŋ. You see, keebaalu ye ɲiŋ dundi le because ɲiŋ mu legacy le ti, wo le ye a ke i maŋ lafi bankoo ɲiŋ ye destroy. Bari muŋ ne ye a ke politicienolu be naa kaŋ? I lafita ka wo tiɲaa, keebaa foloolu ye meŋ dookuu sanji 200 kooma. Waraŋ, i be ntelu mennu push kaŋ pour a ye tiɲaa, ali ŋa m baŋ wuleŋ ke. Ali ŋa m baŋ wuleŋ ke. Nte la motoolu MP, hani kunuŋ, nte be bo la naŋ Ousainou Darboe yaa. NPP-nkoolu, ŋa i fandi n na motoo kono le tep. Ŋa moo meŋ cika, a siyaata moo 20 ti. NPP-nkoo doroŋ, i niŋ i la tiisaatoolu. Ŋa i cika naŋ, ka i bee jindi ɲaŋ, ka i bee jindi one by one, one by one. Fo motoo koloyaata waati meŋ. NPP-nkoolu de. Doolu be motoo faŋ kono, i be n na motoo kono, i be i donkaŋ. Bari why, niŋ i ye a je m be a ke kaŋ, politikoo maŋ ɲaa ke la n na baadiŋyaalu ye tiɲaa. Politikoo maŋ ɲaa ke la n na hadamayaa ye tiɲaa. Wo le ye a ke nte la motoo niŋ a loota NPP-nkoolu, n ka i jurumaa kono le tep. Waatoo doolu i ka tara, i be n na motoo kono, i ka tara UDP-nkoolu faŋolu tooɲeŋ na. I maŋ a loŋ ko nte faŋo mu UDP-nkoo le ti. Yeah. I remember nominationo, biriŋ i ye tuluŋ ke Bufa Son. M bi taa la Brikama, ŋa NPP-nkoolu tara looriŋ, moto te i bulu le, i maŋ moto soto. Suwo kuuta. Loota ŋa i fandi motoo kono le tep, fo i maŋ kuŋ. Ŋa doolu sindi ɲaato. Mennu faŋolu be siiriŋ ɲaato, ŋa canned drinksoo meŋ be m bulu motoo kono, ŋa a cika le ka a dii i la. Because a ko a ma, a ko biriŋ a taata beŋ dulaa, hani konto, hani domoroo a maŋ a ke, konkoo be a la. Canned drinksoo meŋ be m bulu, ŋa a cika ŋa a dii a la. I maŋ a loŋ ko nte mu UDP-nkoo faŋo ti de. Bari i be siiriŋ, i be UDP-nkoolu maa la, itelu be siiriŋ, i maŋ a loŋ ko nte faŋo mu UDP-nkoo ti. I ye a je. Fo labaŋ, n faŋo naata a fo i ye, n ko i ye ko, ali ka UDP-nkoolu mennu maa, quoi. N ko nte mu UDP-nkoo le, 100% UDP. They shock. I ko i ye ko, bari ite ye a loŋ, ite mu UDP-nkoo ti, muŋ ne ye a ke i loota i ye ntelu bee cika? N ko i ye politikoo ye i laa jana, hadamayaa le foloota janniŋ politikoo be naa la. We are Gambians, no matter what. You can support any party you want, but when you come as a Gambians, we are one. And we need each other. We have to help each other. We have to protect each other. That's the country we know. That's the country we grow. That's the country we born. That's why for me, nte la political difference with NPP, that cannot let me help them. I will help them niŋ ŋa a je if they need it. I will help them. Even though we are not the same political party, but we are Gambians. We are Muslim. We have to care each other as a brother and sisters. Politikoo maŋ ɲaŋ divide la no matter what. Hani sooma niŋ nte be taa la siloo kaŋ, niŋ ŋa NPP nkoolu je looriŋ, n ka i too, n ka i kika le. I niŋ i la tiisaatoolu fanaalu de. N ka i dundi moto, n ka i taa motoo kono le. Fo niŋ motoo maŋ meŋ noo. Bari n na motoo a si moo meŋ samba noo, n ka a bulandi jee le, fo labaŋ i faŋolu buka kuŋ. Because i la celebration le be keriŋ. I pick them. But that doesn't mean ko I support NPP. No. Moo wo moo ye Lamin Silla loŋ Bronx, New York, i ye a loŋ ne ko nte le be ke la last person ti meŋ be Adama Barrow support la. Bari mennu be a support kaŋ, they are my brothers. They are my friends. They are my sons. They are my daughters. They are my uncles. So we are Gambians. We have to stand each other. Let's forget about politics when it comes to help each other. We have to be there to each other. We have to help each other. We have to, you know, protect each other, no matter what. That's what our parents, our grandparents, that's what they fought for. And that's what they built for us. But then that's why we cannot let politics to destroy that. Please, I beg all the Gambians, whether any political party you may be, think Gambia first. Help your brothers. Let's stand together. Let's be united. No matter what. Maybe niŋ doolu ye n na ɲiŋ moyi, i be a fo la, i ye a miira Lamin Silla maŋ lafi naa la NPP ba. UDP nkoolu. A ye a miira doolu ka nte a fo, i ye a miira Lamin Silla maŋ la cross carpet la ko. No, I am not. Nte le be ke la last person ti meŋ be cross carpet la ka taa NPP. God forbid. I will never. Bari hani i ye a fo President Adama Barrow ye, a be a fo la Lamin le be ke la last person ti meŋ be join la NPP. Because injustice, nte ye wo le kele for past 22 years. The same injustice ŋa meŋ kele, the same things happening again. So the struggle continue. But that cannot let me leave my brothers and sisters. If they need my help, I will help them. No matter what. They are not my enemy. Yes. N be doo help la fo wo be taa nte diŋo ɲiniŋ na, m maŋ a loŋ. N be doo help la fo nte diŋo be taa wo diŋo ɲiniŋ na, m maŋ a loŋ. N be doo help la fo sini ate fanaŋ be nte help la, m maŋ a loŋ. Wo le ye a ke bankoo diŋolu niŋ ali siita, a nafaa doroŋ ne mu. Niŋ i ye a je Allah subhanahu wa ta'ala ka hadamadiŋolu sindi. Hani ali maŋ ke sii kiliŋ ti, ali buka kaŋ kiliŋ fo. Bari Ala ka ali sindi, ali la koridaa ka tara nakiriŋ ɲoo bala. Because ali la siyo bee mu nafaa le ti. A bee mu neemoo le ti. Neema. Niŋ misilimoolu siita doroŋ, Ala, wo mu neemoo le ti. Allah subhanahu wa ta'ala ye meŋ yele ali ye. Waraŋ ali ŋa ɲoo jiibee, ali kana a ke politikoo ye n dammaŋ ali waalindi, ali kana soŋ baadiŋyaa meŋ be n teema, sanawuyaalu, ɲoo saayi-saayiyaa, ka kuma diimaalu fo ɲoo ye, keebaa foloolu ye wo le tutu ɲiŋ bankoo kaŋ, sanji 200 kooma. Muŋ ne ye a ke kunuŋ kunuŋ political partiyo bi naa la, meŋ ye a loŋ i be a kooli la NPP. President Adama Barrow ye meŋ ɲaatonkayaa, a be pareeriŋ ka n dammaŋolu dundi ɲoo la, a be pareeriŋ ka fitinoo dundi n dammaŋolu teema, a be pareeriŋ n dammaŋolu ka ɲoo bayi koridaalu kono, i ye suloo duŋ meŋ ma, i ye a loŋ ko sulu jawubaa, bari ali kana soŋ ŋa duŋ jee. Bii ɲiŋ suutoo moo bota Yaya Jaŋ saayiŋ. A ko, a be luwaasoo la seereeree le la koridaa kono, sanji jamaa a niŋ a la dimbaalu. Bari because of a ka UDP le support, bii a ye a notice ko a ye funti a la koridaa kono. A be seereeree koridaa le kono. Sanji jala bi jee. A niŋ i maŋ kuyaa, i la julu te a la, itelu le ka kacaa, they are friends, but because of politics, i ko a ye funti i la koridaa kono. Ate fanaŋ ye a saata a la kafuɲoomaa ye, Wo fanaŋ mu fentiyolu ti, koridaa jamaa le be a bulu. Bari Mandinka diŋo le mu. Bii wuraaroo wo fanaŋ taata a la koridaa sii wo sii be jee niŋ Mandinkoo te, a ye a bee notice, a ka a bee funti a la koridaa kono. Gambiyankoolu, ɲiŋ silaŋ warata de. You see? Saayiŋ innocent peopleolu fele duŋ na bataa kono, mennu ye a loŋ i bulu maŋ maa, i siŋ maŋ maa. Bari nte be ite la koridaa kono, n be luwaasoo joo kaŋ. I la julu te n na. N maŋ i diŋ kanu, n maŋ i la musu kanu, n maŋ tiɲaari ke i la suwo kono. Bari because of n ka UDP le support, nte mu Mandinkoo le ti, ite mu sii koteŋo le ti de, i ko n ɲe ko funti n na koridaa kono. Ɲiŋ te Gambia ti m bee ye meŋ loŋ de. Ɲiŋ te Gambia ti duniyaa bee ko meŋ na Smiling Coast de. Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu de. Turoo be fuyi kaŋ ali la bankoo kaŋ, ali kana soŋ a ye faliŋ de. Turu jawoo le futita ɲiŋ bankoo kaŋ, ali kana soŋ a ye funti. I ye a fuyi le de. I be jiyo sooka a kaŋ. Bari niŋ a kuŋo funtita, ali a kuŋo kuntu. Tribalism barakata banku wo banku kaŋ, a bankoo ka lafi tiɲaa, a bankoo ka labaŋ na tiɲaa la. Tribalism, a ye semboo soto banku wo banku kaŋ, a maŋ tuunoo sila, moolu buka a nukuŋ noo. Moolu ka actionoo baara. Moolu ka ɲoo bayi i la koridaalu kono. Moolu ka ɲoo bali i la jiyolu la. Because i niŋ a maŋ ke sii kiliŋo le ti. Billahi, wo mu masiiboo le ti. Ɲiŋ Gambiyankoolu, m be meŋ je kaŋ, Ala mu m bee ŋa a je ɲoo ɲaa la, janniŋ a be leeti la. Ɲiŋ bankoo bii a nte sila le. Ɲiŋ bankoo diŋolu ye ɲoo kanu. Ɲiŋ bankoo diŋolu lafita ɲoo la. Ɲiŋ bankoo moolu be siiriŋ, problème te i teema. Ɲiŋ sanji dantaŋ kono la, problemoo be wuli kaŋ meŋ ye a loŋ a be ɲiŋ bankoo destroy la le. Niŋ a maŋ bankoo destroy, m be diŋolu mennu wuluu la, a be wolu destroy la le. M maŋ a loŋ fo ali ka a loŋ de. Niŋ a maŋ ntelu destroy, n diŋolu, m be naa mennu wuluu la, ŋa mennu wuluu, a be wolu la lifeo le destroy la. Because i be naa ɲoo koŋ na le, i be ɲoo haasidiyaa la le. Niŋ Ala maŋ deemaa, niŋ ntelu dammaŋ maŋ duŋ ɲoo la, n diŋolu dammaŋ be duŋ na ɲoo la le. Tribalism ka bankoo destroy le. Because muŋ ne mu bankoo turoo la, a ka wo le destroy. Ka bo sibitoo la ka naa bii, nendiri jamaa le keta Mandinkoolu la de. Aduŋ mennu ka a ke sii koteŋo lelu mu. Aduŋ nuŋ wo maŋ ke, wo buka ke, hani Jammeh la waatoo la. Jammeh la waatoo la, ɲiŋ maŋ tara keeriŋ nuŋ. Jammeh la waatoo la, nemu naa moyi, UDP nkoo ye APRC nkoo bali jiyo la, because of a be APRC le. A buka ke. Jammeh la waatoo la, nemu naa moyi APRC nkoo ye UDP nkoo bayi a la koridaa kono, because a ka UDP le support. It never happened. Bari why bii a be start la? Why bii a be start la? Why? Why bii wo ɲanta start la? M be ɲoo bayi la ɲoo la koridaa kono. Jiyo meŋ ye a loŋ n dammaa le ka ɲoo soo a la fo sanji 20 siyaatoo ti. Bii muŋ ne ye a ke m be ɲoo bali la wo jii kiliŋo la? Ntelu le ka taa ɲooyaa, n ka taa ɲooyaa kacaa la, m be ɲoo invite la kontoŋo la. Muŋ ne ye a ke m be wo stop la bii? President Adama Barrow hayina siira State House. A niŋ a la dimbaalu be kaakaa la. A niŋ a la family moolu. A niŋ a la neighbourolu. Wolu be diyaariŋ. Muŋ ne ye a ke ntelu neighbourolu dammaŋ be kuyaa la? President Adama Barrow la neighbourolu, a niŋ wolu be jele, i be tuluŋ na. Muŋ ne ye a ke ntelu la neighbourolu dammaŋ be ɲoo haasidiyaa la, m be ɲoo bayi la, m be ɲoo bali la feŋolu la? Niŋ ŋa ɲoo bali jiyolu la, niŋ a meeta, m be ɲoo bali la n diŋolu la le. M be naa muŋ ne ke la, i be naa suruwaa je la, niŋ Mandinkoo taata a diŋ ɲini, a be i baŋ na le. A be a fo la k'i soose la. Niŋ suruwaa ko a be Mandinkoo ɲini na, a be muŋ ne ke la, a be a fo la k'i wolofu la. Nte n diŋo dii la a la. Tribalism ka meŋ tiɲaa, a buka wo dadaa. Tribalism ka bankoo le tiɲaa. A ka bankoo harajewo le tiɲaa. A ka bankudiŋolu la sooma le tiɲaa. Waraŋ Gambia diŋolu, ali ali hakkiloo tu jaŋ baake. Ali ali hakkiloo tu jaŋ de. Ŋa meŋ koroosi ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ tili fuloo, biriŋ sibitoo ka naa bula bii la, wallahi, m be meŋ koroosi kaŋ, a ye nte Lamin silaŋ ne. A ye n silaŋ ne. Wallahi. Niŋ nte faniyaa fo la meŋ ye, a ye n silaŋ ne de. Aduŋ m bee le ɲanta kafu la ɲoo ma. Ŋa make sure wo kana succeed ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite mu Mandinkoolu ti baŋ, i mu Fuloolu ti baŋ, i mu Joolaalu ti baŋ, i mu Kasinkoolu ti baŋ, Bayininkoolu mu i ti baŋ, Kuɲaajoolu mu i ti baŋ, Manjaakoolu mu i ti baŋ. Bari meŋ kummaayaata jaŋ wo le mu Gambia ti. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, ntelu siyolu dammaŋ ne be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Mamulu, wolu le siita ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu ye i taa ke le, i taata. Bari i ye meŋ dadaa, i ye meŋ dadaa hadamayaa to, i ye meŋ dadaa baadiŋyaa to, i ye meŋ dadaa siiɲooyaa to, ali n kana soŋ politikoo ye wo tiɲaa. Ali ŋa n baŋ a la. I ye meŋ dadaa sanji 200 kooma, i ye meŋ dadaa sanji 100 kooma, i ye meŋ dadaa sanji 50 kooma, ali n kana soŋ politikoo ye wo tiɲaa bii. A maŋ jari a la de. Yaa, Adama Barrow naata le, a be taa la le de. Niŋ a taata fanaŋ, a be ntelu le tu la siiriŋ de. Because Jammeh taata le, ntelu dammaŋ ne be siiriŋ. Adama Barrow naata, a ye n dammaŋ le tara siiriŋ. A be taa la le, a be n tu la siiriŋ. Waraŋ ɲiŋ siyo mu sii le ti, a be jamfariŋ baake. Ntelu mamalelu siita, wolu faata. N baabaalu siita, wolu faata. Saayiŋ ntelu fele siiriŋ. Ntelu fanaalu be wuluu kaŋ, ntelu fanaalu be faa la le, ŋa n diŋolu tu siiriŋ. Waraŋ ɲiŋ siyo mu sii jambaa le ti, siyo ɲiŋ be mee la le de. Waraŋ ali kana soŋ ɲiŋ siyo ye tiɲaa de. Gambiyankoolu, ali kana soŋ ɲiŋ be siyo meŋ to a ye tiɲaa de. Politikoo kana a tiɲaa de. Bari moolu mennu be a tiɲaa kaŋ, i maŋ tara a tiɲaa kaŋ feŋ feŋ na, i la kuŋ kiliŋ naa nafaa. Ɲiŋ duniyaa feŋo, ɲiŋ duniyaa palaasoo, wo ɲanta a tuŋ na ne baŋ, i ye moolu la siiɲooyaa tiɲaa, siiɲooyaa meŋ i be siiriŋ fo sanji 100? I mamalelu foloo siita, i mumulu. Wolu banta, i mamalu siita. Wolu banta, i faalu siita. Doolu faalu taata, doolu faalu be jaŋ. Wolu diŋolu fanaalu be siiriŋ. Kunuŋ koo, kunuŋ koo, patiyo ye loo, wo lafita wo bee tiɲaa la. Because of kuŋ kiliŋ naa nafaa. Bari Jammeh la waatoo, a ye a try le, a maŋ succeed. Bari President Adama Barrow la naa, haa, a te succeed ta la de. Bari a tuta atelu siyolu dammaŋ ne bulu silaŋ. Kunoo siŋ niŋ a damfata, meŋ ye kunoo nafaa, a ye wo loŋ ne. Waraŋ ali ŋa n baŋ fara, n kana a talaa. Ali ŋa lafi ɲoo la ko kunuŋ n lafita ɲoo la ɲaameŋ. Ali ŋa ɲoo maakoyi ko kunuŋ n ka ɲoo maakoyi ɲaameŋ. Ali ŋa ɲoo futuu ko kunuŋ n ka ɲoo futuu ɲaameŋ. Ali ŋa taa sali ɲoo kooma ko kunuŋ n ka sali ɲoo kooma ɲaameŋ. Ali ŋa ɲoo maakoyi ko kunuŋ n ka ɲoo maakoyi ɲaameŋ. N na kuurantoolu mennu be laariŋ lopitaanoo to, ali n ka taa n ka taa i kontoŋ. Hani a tara i niŋ a maŋ ke sii kiliŋ ti, bari i ye i siiɲoo le mu, i la neeboo le mu, niŋ a maŋ tara kendeyaa, a be lopitaanoo to, wuli i ye taa a kontoŋ. Ŋa ɲiŋ ne loŋ kunuŋ, keebaalu ye ɲiŋ ne topatoo n kooma, wo le mu legacy ti, ali faalu ye meŋ tu jaŋ, ali n kana soŋ politikoo ye a tiɲaa. A maŋ jari a la. Ali ŋa ɲoo kanu. Ali ŋa ɲoo kanu de. Ali ŋa ɲoo maakoyi fanaŋ. Ali ŋa ɲoo protect as a Gambians, because wo le kummaayaata jaŋ. I be NPP, i be UDP, i la ɲantoo le mu i ye NPP support. Nte la ɲantoo le mu ŋa UDP support. Bari niŋ a naata hadamayaa la aniŋ siiɲooyaa, ali ŋa politikoo landi fereŋ. Ali ŋa hadamayaa jiibee, Ala ye meŋ fo siiɲoolu teema, Ala ye meŋ fo baadiŋyaa to, ali ŋa wo nooma. Hani niŋ a tara i niŋ moo be siiriŋ, kaafiroo le mu, a maŋ ke misilimoo ti, a maŋ believe Ala la, bari ali la siiɲooyaa hakkoo, wo be ali teema le, ali wo maintain, kuu kana wo tiɲaa. Kuu kana wo tiɲaa de. Ɲiŋ bankoo dooyaata le puru a ye tiɲaa de. Ɲiŋ bankoo dooyaata le puru ŋa ɲoo koŋ. Ɲiŋ bankoo dooyaata le puru ŋa n koo dii ɲoo la. Ɲiŋ bankoo dooyaata le puru n te ɲoo maakoyi la. Ɲiŋ bankoo dooyaata le puru konnanteyaa niŋ hasidiyaa duŋ dammaŋolu teema. Mankuyaa, ite niŋ moo meŋ ye a loŋ Suruwaa niŋ Mandinkoo, ali be siiriŋ, ali mamalelu foloo siita. Wolu bota jee, ali mumulu siita, ali bota jee, ali mamalu siita, wo bota jee, ali faalu siita, wo bota jee, atelu faŋolu fele siiriŋ. Atelu be ɲoo bali kaŋ ali la koridaalu kono. Ali be ɲoo bali kaŋ jiyo la. Because of ɲiŋ doo be NPP, ɲiŋ doo be UDP. Subhanallah, politikoo maŋ jari a la. Politikoo maŋ jari a la de. N nene te lafi la dulaa kiliŋ na de. N maŋ deŋ kabiila kiliŋ. N maŋ ke sii kiliŋ ti. N buka kaŋ kiliŋ fo. N maŋ tara diina kiliŋ, waraŋ n te tara noo la political party kiliŋ. Bari Allah subhanahu wa ta'ala meŋ ye hadamadiŋo daa, niŋ a lafita m bee si ke kaŋ kiliŋ ti, niŋ a lafita m bee si ke sii kiliŋ ti, niŋ a lafita m bee si ke kabiila kiliŋ ti. Bari muŋ ne ye a ke a ye n talaŋ talaŋ, a ye n fataŋ fataŋ? A ye doolu ke moo koyoolu ti, a ye doolu ke moo fiŋolu ti. A ye doolu ke moo jaŋolu ti, a ye doolu ke moo sutuŋolu ti. A ye doolu ke kabiila doolu ti, a ye doolu ke kabiila doolu ti. Bari that doesn't mean ko ɲiŋ kabiila doo le fisiyaata ɲiŋ kabiila doo ti. Bari Allah subhanahu wa ta'ala faŋo le ye a decide wo ɲaama. Waraŋ nene te lafi la kuu kiliŋ la. Nene fanaŋ te lafi noo la political party kiliŋ la. Nene te ke noo la political party kiliŋ ti. M be ke la different political party wolu le ti. Because n na miirayaalu maŋ kiliŋ. N na jeeriɲaalu bankoo la kuwo to i maŋ kiliŋ. Wo le ye a ke n te ke noo la kuu kiliŋ ti. Bari nak, wo maŋ ɲaa ke la ŋa ɲoo koŋ. Wo maŋ ɲaa ke la ŋa ɲoo haasidiyaa. Wo maŋ ɲaa ke la n ka ɲoo la siyolu neŋ. Wo maŋ ɲaa ke la n ka kuma jawolu fayi ɲoo kaŋ. A maŋ jari a la. Ali ŋa Gambia jiibee de. Janniŋ i be a fo la Gambia First, a daajikoo be a la. Gambia First, a daajikoo ye tara i la de. Nte mu Gambia diŋ ne ti, a daajikoo ye tara i la de. My tribe is Gambia. Wo maŋ kummaayaa de, a daajikoo ye tara i la. Ite meŋ ka n jiibee. Janniŋ i be sisoo konkoŋ na, nte la proud mu, nte la tribe mu Gambia le ti. Wo maŋ kummaayaa de. Daajikoo. Daajikoo. Because niŋ i la tribe mu Gambia ti, then i nene te tribalism support la. Aniŋ i nene te moo fanaŋ sembentuyaa la, meŋ be tribalism sembentuyaa kaŋ. Ɲiŋ bankoo, sii fatanfansi be duŋ kaŋ Gambia. Sii fatanfansi be duŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka banku doolu meŋ moyi tiɲaata, wo fitinoolu keta jee. Gambia taa le jawuyaata a ti. Gambia taa le jawuyaata a ti de. Waraŋ ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu. As a Gambians. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu as a one family. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu as a Muslim. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu as a Christian. We are one. We all created from one man, from Adam. So, niŋ i naata a jiibee, niŋ ŋa ɲoo wuluu, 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 m be futa la m bembaa Adama ma, m be futa la m bembaa Adama ma waatoo meŋ, i be a tara la m bee bota moo kiliŋ ne bara. Waraŋ i be a loŋ na wo la moo maŋ fisiyaa moo ti de. Moo meŋ fisiyaata moo ti meŋ silanta Ala ɲaa. Haa. Allah subhanahu wa ta'ala, moo meŋ silanta Ala ɲaa, wo le mu moo bee fisamantee ti. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, m maŋ fisiyaa ɲoo ti de. Because m bee bota moo kiliŋ ne bala, Adam. Waraŋ niŋ meŋ ye wo concept soto, i be a loŋ na le ko i niŋ moolu be sii noo la le. I be patient fanaŋ soto la, i niŋ hadamadiŋolu ye sii. I be patient fanaŋ soto la, i niŋ moolu ye ɲaami ɲooyaa. I be patient fanaŋ soto la le, i ka i lamoyi moolu la. I be patient fanaŋ soto la le, moo kuwo ye kuu i to. Ko i mu hadamadiŋo le. I be hadamadiŋo taa la meŋ na, ko hadamadiŋo te feŋ ti. Wallahi, niŋ i be a loŋ na meŋ na hadamadiŋo te feŋ ti, taa niŋ hadamadiŋo faata, i be a baloo kuu la. Niŋ hadamadiŋo faata, i ye a samba jonkoŋ kono, i ko ali naa a baloo kuu. I be furee baloo kuu la, i loota a kunto. I ye a jiibee, wallahi, i be a loŋ na hadamadiŋo te feŋ ti. Billahi. Niŋ hadamadiŋo ye a loŋ a ka taa furee bala kuwo la, a ka furee je laariŋ i be a baloo kuu kaŋ. Wallahi, a be a loŋ na le ko duniyaa te feŋ ti. A be a faŋ jii la le, a be a faŋ ke la le ko hadamadiŋo, a be moolu ke la moolu mudaariyaa la le, a te a faŋ fisiyandi la moolu ti, a be a faŋ ke la sii wo sii, ate be a je la le ko ate mu wo siyo le ti. Because a loota furee le kunto, i ye jiyo soo a kaŋ, i be a kuu la. Niŋ hadamadiŋo loota furee kunto, m maŋ a loŋ atelu minnu ka n jiibee, fo ali ka taa, ŋa a loŋ ali jamaa le ka taa furee bala kuwo la. Bari niŋ hadamadiŋo je i ye a landi, i ye jiyo naati ka a la baloo kuu. Allahu akbar. I be a loŋ na hadamadiŋo te feŋ ti. Niŋ i ye a buloo wulindi, niŋ i ye a bula, a ye leri fati bankoo to. A baloo daa wo daa fo niŋ i be a yelemandi la faŋ, ka a yelemandi a karoo kaŋ. I ye hadamadiŋo jiibee. Wallahi, i be a loŋ na hadamadiŋo te feŋ ti. Wo le wo moolu mennu ye a loŋ ate le be siiriŋ. Muŋ ne ye a ke bii ali be ɲoo konna? Ate le meŋ be siiriŋ. Muŋ ne ye a ke ali be ɲoo bayi la ali la koridaalu kono? Ate le meŋ be siiriŋ. Muŋ ne ye a ke ali be ɲoo bali la jiyo la, jiyo meŋ ye a loŋ ali be ɲoo soo ka a la for more than 10 years? Ali ka ɲoo soo a la ka a miŋ free. Bii ali ka ɲoo bali a la. A maŋ suŋ feŋ feŋ na fo politiki nooriŋo meŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ suŋ feŋ feŋ na fo ɲaatonkoolu mennu be ɲaato, i la kuŋ kiliŋ naa nafaa kamma, i be n dammaŋolu dundi kaŋ ɲoo la. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu de. Ali ali hakkiloo tu baake. N kana n faŋ bula dinkoo kono, meŋ ye a loŋ a be naa koleyaa la baake puru ŋa bo a kono. Siyolu dammaŋ, niŋ siyolu dammaŋ kuyaata bankoo kaŋ, Allahu subhanahu wa taala ka a la neemoo koodindi ali la le. N ka kumoo le fo ali ye de. Ɲiŋ bankoo be koleyaa ɲaameŋ to, niŋ n maŋ wo jiibee, n be wo bo noo la n kuŋo la ɲaameŋ. N siyolu dammaŋ ye n koodii ɲoo la, ŋa haasidiyaa niŋ konnanteeyaa dundi n dammaŋolu teema. Allahu subhanahu wa taala be koleyaa doroŋ ne jindi la ali kaŋ, n nene te sooneeyaa je la n ɲaa la. Bari Ala ye muŋ ne fo, ali ko ali ɲoo joki ɲooyaa. Ali kana ɲoo talaa ɲooyaa. Misilimoolu, ali sii, ali sii, ali ye kambeŋ. Niŋ ali kambenta, nte Mansa Tallaa si neemoo dii ali la. Bari niŋ ali janjanta, n si n na neemoo koodindi ali la. Wara ɲiŋ silaŋ-ɲaa warata de. Ɲiŋ bankoo be koleyaa meŋ to, niŋ n maŋ wo jiibee, n dammaŋolu dammaŋ be ɲoo haasidiyaa la. N be ɲoo la wuluulaalu neŋ na. N be ɲoo la siyolu neŋ na. Siyolu dammaŋ be kamfaa la ɲoo kamma. N be n koodii la ɲoo la. Ɲiŋ bankoo, Ala be a la neemoo koodii la jaŋ ne le. Because Ala ka a la neemoo dii moolu le la, mennu ye ɲoo muta, mennu lafita ɲoo la, mennu ka ɲoo maakoyi, mennu ka loo ɲoo ye, mennu ka ɲoo faasaa tooɲaa kaŋ, mennu ye a loŋ i ka tooɲaatiyolu la tooɲaa dii i la, i ka faniyaatiyolu yaamari puru i si loo tooɲaa kaŋ, i ye i koodii faniyaa la, wo le ye a ke Ala ka neemoo jindi a la bankoo kaŋ, moolu mennu be siiriŋ jee. Niŋ ali ye wo waali ɲooyaa, ali niŋ n bataa, bari Ala la neemoo, a ka wo koodindi ali la le. Wala m maŋ a miira Gambiya diŋ kiliŋ be jee, meŋ be lafiriŋ Ala ye a la neemoo koodindi Gambiya la. Ŋa a loŋ bankoo, n bee ye ɲiŋ bankoo le kanu. N bee lafita fanaŋ ɲiŋ bankoo a ye fisamanteeyaa soto a niŋ a diŋolu. Wala ali ŋa ɲoo kanu. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu. Ali ŋa kayiroo ŋaniya ɲoo ye. N na siyo, n be siyo meŋ na sanji 100, n be n na moolu, n na siyo foloo ta biriŋ mumuli, ka naa n mamali, ka naa n faali. Wo siyo meŋ be n teema, n na siiɲooyaa be diyaariŋ. N be ɲoo futuu la. N be taa ɲoo la, n be ɲoo maakoyi la. Niŋ meŋ dunta tooreeyaa kono, n be ɲoo maakoyi la. N be taa ɲoo la kulliyolu to, n be ɲoo la haajoolu jaara la, n be ɲoo maakoyi la baluwolu to, n be ɲoo maakoyi la ka ɲoo la lopitaani biiloolu joo ɲoo ye. Ali n kana soŋ ɲiŋ ye kuntu. Ali n kana soŋ a la, Gambiya diŋolu, ŋa ali maanene, ali n kana soŋ a la. Ali n kana soŋ a la de. Nte maŋ tara politiki to de, n maŋ tara politiki kuma fo kaŋ de. Ŋa kuu le je ɲiŋ bankoo kaŋ a ye n silaŋ baake. Aduŋ ŋa a miira it's right time, ŋa diyaamu ɲoo ye puru n si ɲoo soo noo hakkiloo la ɲaameŋ, puru banku doolu mennu ye tooreeyaa soto ɲiŋ siifaa la, a kana naa n na bankoo kaŋ. N kana soŋ a la. Wara wo ye a tinnandi, n be meŋ je kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, n te n dee noo la fo ŋa a fo. Tumandoo n na a fo, fo a si naa ke kayira ti bankoo ye. Ala wo maari ŋa feŋ feŋ fo jaŋ, Ala mu Allah subhanahu wa ta'ala ye a ke kayiroo ti bankoo ye. Ŋa feŋ feŋ fo jaŋ, Ala mu Ala ye a ke kayiroo ti banku diŋolu ye, siyolu mennu be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala kana n dammaalu waali. Niŋ moo wo moo lafita a ke la, Ala kana barakoo ke i la kuwo to. Ala ye hadamadiŋo danka, meŋ be lafiriŋ ka moolu kuntu ɲooyaa. Ala ye hadamadiŋo danka, malaayikoolu ye a danka, meŋ pareeta ka misilimoolu kuntu ɲoo bala. Ala ko misilimoolu, ali joki, ali kana kuntu. Wara niŋ moo wo moo la feeroo mu ka Gambiya misilimoolu kuntundi, ka Gambiya kirisitiyanoolu kuntundi, wallahi, a labaŋo te ɲiiɲaa la i la. A foloo i be wo je la de, bari a labaŋo te ke la i ɲaa la de. Bari Alla Mansa Tallaa la dankoo, malaayikoolu la dankoo, a be kupu la i kuŋo kaŋ ne. Ɲiŋ bankundiŋo be diyaariŋ. N dammaalu be ɲoo futuu la. N dammaalu be sii la ɲoo kaŋ. N be ɲoo la haajoolu jaara la. N be ɲoo so la baluwolu la. N be ɲoo so la miŋ jiyolu la. Wo felenti bii, wo le be kuntu kaŋ. N be ɲoo bali kaŋ jiyo la, jiyo. Jiyo meŋ ye a loŋ n be ɲoo soo kaŋ a la fo sanji 50. Wo felenti bii n be ɲoo bali kaŋ a la. N ka ɲoo bali miŋ jiyo la. Hadamadiŋ meŋ ye moo bali jiyo la, puru a ye i miŋ. Hani i be faa la a ɲaala, wo bee maakoyi le baŋ? Tribalism ka ɲiŋ ne tiɲaa bankoo kaŋ. Tribalism niŋ a dunta bankoo kaŋ, balafaa buka naa duŋ dammaŋolu teema koteke. Ɲoo haasidiyaa le mu, ɲoo konnanteyaa, ka alifaaro jawoo ŋaniya ɲoo ye. Kaari Ala maŋ kooroo boyi la a kaŋ. Kaari Ala maŋ ɲiŋ kupi la a kaŋ. Kaari ɲoolu la kaari Ala maŋ ɲiŋ ke la a la. Kayiroo bituŋ bukoo saata koteke. Moo buka kayiroo duwaa ɲoo ye koteke. Sii tribalism ka ɲiŋ ne dundi bankoo kaŋ. This is so sad. Wallahi, this is so sad. Bankundiŋ meŋ ye a loŋ dammaŋ le be siiriŋ. Bankundiŋ meŋ ye a loŋ ntelu ye ɲoo kanu le so much. N bee ka taa ɲoo baadee. N ka loo ɲoo la kuwolu la. N be ɲoo maakoyi la. Wo bankundiŋ kiliŋ bii, wo le be yelema kaŋ bii. A be ke kaŋ bankoo ti meŋ ye a loŋ ko konnanteyaa niŋ haasidiyaa doroŋ, wo le be tabi kaŋ dammaŋolu teema. Moolu maŋ a dundi jee fanaŋ fo ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i ko itelu ye ɲiŋ bankoo le kanu. Ŋa a miira niŋ i ye Gambia kanu, niŋ i ye Gambia kanu, i ye Gambia diŋolu kanu. Ŋa a miira i ɲanta i yaamari la meŋ na, wo le mu fenkoo. I ɲanta meŋ ke la, wo le mu ka a kata bankudiŋolu si beŋ noo. I ye a je, i be meŋ ke la, i ye a make sure bankudiŋolu ye kayiroo soto. I be meŋ ke la, i ye a kata bankudiŋolu ye fisamanteyaa soto. I be meŋ ke la, i ye a kata bankudiŋolu ye kayiroo soto. Bankoo ye tenkuŋ. Bari ɲaatonkoo be ali ɲaato meŋ ye a loŋ ko ate faŋo le ye bundaa yele tribalism ye, because of a lafita kartee le win la. Ka Gambia siyo bee taa ka i kafu ɲoo ma to against Mandinkas. Joŋ ye a ke jaŋ? President Adama Barrow. President Adama Barrow le ye bundaa yele ka siyolu bee kumandi State House, ka a fo i ye ko Mandinkoolu le ye n kajandi, bari Mandinkoolu ye i bonto le. Joŋ ye a dundi jaŋ? President Adama Barrow. President Adama Barrow le mu ɲaatonkoo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo bundaa soroŋ na, Jammeh ye bundaa meŋ yele nuŋ. Puru tribalism dammaŋ le ye ɲoo koŋ. Jammeh le ye a yele jaŋ. Bari Jammeh ye bundaa kiliŋ ne yele. Biriŋ President Adama Barrow naata, wo ye a ke bundaa saba. Ntelu be meŋ kono bii, Ala mu Ala ye n deemaa. Ala mu Mansa Tallaa ye n deemaa. Bari ɲiŋ tili fula ŋa kuwo meŋ je n ɲaa la, a ye nte silaŋ ne. Bankudiŋolu mennu ye a loŋ ntelu le ka ɲoo baadee, ntelu le ka ɲoo futuu, ntelu le ka kuwo bee ke ɲoo la. Bii n felenti bii n be ɲoo bali kaŋ ɲoo la feŋo la. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a silaŋ warata. Wo le ye a ke n be bankoo bee kumandi la. Politikoo, a kana n dammaŋolu waalindi. Politikoo maŋ jare ka i la luwaasilaa bayi because of a be NPP le. I kana a ke, ŋa ali maa nene. Ali kana moolu bayi ali la koridaalu kono because of UDP nkoo le mu. Niŋ ite be NPP, ate be UDP, wo mu ali la politique difference olu ti. Bari ali la siiɲooyaa, ali kana politikoo dundi jee. A maŋ jari a la. UDP nkoolu, ali kana NPP nkoolu bayi ali la koridaa kono la. Ali i bula i sii jee. Ali be siiriŋ ne biriŋ NPP maŋ loo. Ali be siiriŋ biriŋ UDP maŋ loo. Muŋ ne ye a ke bii wo patiyoo la kuwo sopotoo kamma ali be ɲoo bayi la? Ali kana ɲoo bayi. NPP nkoolu, ali kana UDP nkoolu bali ali la jiyo la because of i be UDP le. UDP-nkoolu, ali kana NPP-nkoolu bali ali la jiyo la, i ka meŋ miŋ sanji more than 10 years. I kana ali la jiyo bii. Bari bii, because of i be NPP le, i ko ntelu niŋ alitelu te party kiliŋ, ali te n na jiyo bii la. Allahu akbar. Ali a tu, ali kana a ke. Ŋa ali maa nene. Wallahi, ali kana a ke. Ali ŋa sii, n na siyo be ɲaameŋ nuŋ kunuŋ. Ali ŋa continue ŋa sii wo ɲaama. Ɲiŋ bankoo dooyaa baata le. Niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ siyo la bii, ŋa kuu le je bii a ye n silaŋ baake. Bii, niŋ i ye a je bii n na diyaamoo taata siyo la, puru ka ɲoo yaamari, because ŋa meŋ je n ɲaa la, a ye n sila le. A ye n sila le de. Moo ye moo notice ko a ye funti a la koridaa kono. Bii le a ye a notice ko a ye funti a la koridaa kono. Because koridaatiyo be NPP le. A la luwaasilaa ɲiŋ be UDP. Sanji jalu a be siiriŋ wo koridaa kono. Bari bii, a ye a notice ko a ye funti a la koridaa kono. A ko a ye funti jee. Gambia maŋ ɲiŋ loŋ de. Jammeh la waatoo la, ɲiŋ siyolu bee be siiriŋ ne. Moolu be APRC, doolu be UDP. Bari Jammeh la waatoo la, moo buka moo bayi i la koridaa kono. Bee ka tara siiriŋ jee le. Meŋ be political party meŋ support le, i ye a support. Bari i buka moo bayi i la koridaa kono. Bari niŋ moo be siiriŋ i la koridaa kono, sanji 10, sanji 15. Yeah. Bari je, ɲinaŋ, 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 ɲinaŋ. Because wo maarii buka Adama Barrow support. Ite ka Adama Barrow support. I ko i ye ko i la feŋolu paaki, funti n na koridaa kono. Bari ŋa a je siiɲaa jamaa, sarakuloolu ye moo jamaa le bayi i la koridaa, UDP-nkoolu ye musoolu bayi i la koridaa kono, ka i la feŋolu funtindi, ka i fayi banta. Because of i be UDP le. Ɲiŋ maŋ start bii de. A meeta le. Aduŋ mennu ka moolu bayi i la koridaa kono, NPP-nkoolu jamaa le mu. Most of them sarakuloolu. Waraŋ m be n baadiŋ sarakuloolu kumandi la. UDP-nkoolu maŋ ke ali jawoo ti. Sarakuloolu mennu ka, m maŋ a bee fo de. Sarakuloolu hani bii UDP-nkoolu be siiriŋ wolu la koridaalu kono le. A jamaa. Bari mennu ka a ke, m be wolu le ma. Politikoo niŋ siiɲooyaa maŋ kiliŋ. Ali kana i mix. Politikoo aniŋ siiɲooyaa, i te kiliŋ ti de. Siiɲooyaa, ali kana politikoo dundi jee. Ali be siiriŋ ne. Ali ali la politikoo ke. Niŋ ali naata ali la suwo kono, ali ye ali la siiɲooyaa ke. Ala le ye ali sindi. Wo mansoo meŋ ye ali sindi, ali la siyo mu neemoo doroŋ ne ti. Waraŋ politikoo kana wo tiɲaa. Ali ŋa n wakili de. Ɲiŋ bankoo, a be taa kaŋ ɲaameŋ, n ɲanta n hakiloo tu la baake. Aduŋ hakilituwo be karoo bee le la. Either ite be UDP baŋ, i be GDC baŋ, i be NPP baŋ, i be party wo party le to. Bari meŋ kummaata jaŋ, niŋ i mu Gambia diŋo le ti, ali kana politikoo niŋ siiɲooyaa mix. I te kuu kiliŋ kunna de. Politikoo aniŋ siiɲooyaa aniŋ baadiŋyaa, ɲinnu te kuu kiliŋ ti. Ali kana i mélanger de. Niŋ ŋa i mélanger, m be ɲiŋ bankoo tiɲaa la le. Aduŋ ntelu maŋ dulaa soto, ŋa jaŋ ne soto. Ɲiŋ bankoo, ntelu ye ɲiŋ bankoo le soto, wala ali kana soŋ ɲiŋ bankoo tiɲaa. Niŋ ite be patiyo meŋ to, i ye a feel, ite ye wo patiyo le support, a support. Niŋ i be NPP le, NPP support. Wo mu i la constitution right le ti, ka political patiyo support ite lafita meŋ na. Nte be UDP le, nte la UDP support, wo mu nte faŋ na bankudiŋyaa ɲantoo le ti. That's what I feel. Nte wo patiyo le trust. Bari wo maŋ mean ko i ɲanta n bayi la i la koridaa kono le because n ka UDP le support. Wo mu lanna tamboo le ti. Lanna tamboo maŋ diyaa Ala ye de. Ali kana lanna tamboo ke, mennu ka a ke. Allah subhanahu wa ta'ala te ali deemaa la de. Ali a tu. Ali a tu de. Niŋ meŋ ye a loŋ ko ite la koridaa kono la, moolu ka naa jiyo bii jee puru ka i miŋ. Baraajoo meŋ be a la, niŋ i ye a loŋ, wallahi, i be duniyaa bee le kumandi la i ye naa i la jiyo bii i ye i miŋ a la. Niŋ i ye a loŋ, I be ne a wuli la le ka ne, i be moolu kumandi la, i ne i la jiyo bii. Bari i ka moo bali jiyo la, because of a be NPP le. Or i ye a bali jiyo la, because of, you know, ate be NPP le, bari itelu be celebrationoo meŋ ke kaŋ, i be UDP-nkoolu le hadaandi kaŋ. Wo ye i kamfaa, a ye naa ko a be jiyo bii la, i ko a ye ko i te ɲiŋ jiyo bii la. A maŋ jani a la. A ye patiyo le support, patiyo meŋ ye a loŋ wo le ye a declare faŋ ye ko ate le kaɲeeta. Bari n si a fo wo ɲaama, i te ate blame la. Ate ye karteo le fayi, a ye a fayi melu ye, i ye wolu le la kuwo declare ko itelu le winta. Hani a tara m bee ye a loŋ tooɲaa te jee. Bari ate political party meŋ ye, ate la supportersoo ɲiŋ, ate fanaŋ ye right soto le, a ye funti, a ye celebrate, a ye doŋ. Like, niŋ UDP kaɲeeta, the same thing, i be funti la le i ye doŋ. Wala NPP-nkoo meŋ ye a loŋ ko ate Adama Barrow le support, a la funtoo ka ate doŋ, niŋ a sayita naŋ suwo kono, a lafita taa la jiyo bii le i ye pour que miŋ, UDP-nkoo kana a bali jiyo la, a bula a ye jiyo bii. A taata meŋ na wo mu politikoo le ti. Bari silaŋ a be naa kaŋ meŋ na, wo mu siiɲooyaa le ti. Wo mu baadiŋyaa le ti. Wo niŋ politikoo maŋ ɲoo maa, i maŋ ɲaŋ politikoo dundi la jee, because of a ye karteo fayi Adama Barrow le, a taata celebrationoo la, a naata mindoo baa la, a ko a be i miŋ na i la jiyo la, i ko a ye no, i te i miŋ na jaŋ. I be kuu fula le mélanger kaŋ mennu maŋ ɲaŋ maa ɲaami la de. Politikoo niŋ siiɲooyaa, politikoo niŋ baadiŋyaa, i maŋ ke kiliŋ ti. They are two different. So, ɲiŋ dulaa, m be ɲiŋ dulaa fo la baake le de. Bari, ŋa meŋ je n ɲaa la, wo le ye n silaŋ. Aduŋ ŋa a miira a kummaayaata baake pour ŋa diyaamu a la. Ntelu siyolu dammaŋ ne be siiriŋ. Ntelu le ka ɲoo baadee. Ntelu le ka ɲoo futuu. Ntelu le ka taa ɲoo la jaamaŋolu to. Ntelu le ka taa ɲoo la coojolu to. Niŋ kulliyoo siita, ntelu le ka taa ɲoo la kulliyolu to. Waraŋ ntelu bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Bari niŋ a naata politikoo la karoo la, m bee te tara noo la dulaa kiliŋ. Nte be jaŋ support la le, ite ye jaŋ support. But, niŋ ŋa kartewo fayi, kartewo la fayoo, meŋ ye a loŋ i ko wo le kaɲeeta, niŋ a be a la doŋo la, wo maŋ ɲaŋ a ke la niŋ a naata suwo kono mindoo baa la, a naata i yaa pour i ye a so jiyo la a ye i miŋ. I ko a ye ko i te n na jiyo miŋ na because ite mu NPP le ti. Billahi, wo te Gambia ti m bee ye meŋ loŋ. Wo te Gambia ti de. M bee ye Gambia meŋ loŋ wo te wo ti. Gambia, n ka loo ɲoo kooma le, n ka ɲoo faasaa le, n ka ɲoo maakoyi le. Waraŋ hani bii wo kana tiɲaa. Political ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i be ɲaato, meŋ ye a loŋ ko itelu kuŋo doroŋ i be wo le jiibee kaŋ, aniŋ i la nafaa, i kana n dammaŋolu use because of itelu la selfish interest. A te bankoo nafaa la. A te bankudiŋolu nafaa la. A te bankoo samba la ɲaato. Fo niŋ a ye bankoo murundi kooma. Ɲiŋ bankoo maŋ ɲaŋ muru la kooma. Allah subhanahu wa ta'ala le ye ntelu sindi. A ye n fataŋ fataŋ. A ye n ke kaŋ, m buka ɲoo la kaŋo faŋo moyi. Because nte felenti bii niŋ Joolaa diyaamuta jaŋ, nte maŋ Joolaa kaŋo moyi. N te a loŋ na a ye meŋ fo. Niŋ Sarakulloo diyaamuta jaŋ, n te a loŋ na a ye meŋ fo. Bari i ye a loŋ meŋ kummaata jaŋ, niŋ ŋa a je n si a loŋ ɲiŋ mu Gambia diŋo le ti. Niŋ ŋa a loŋ, n si a loŋ ko ɲiŋ mu Gambia diŋo le ti. Sarakulloo le mu, m maŋ a la kaŋo moyi, bari wo maŋ kummaaya, because Gambia diŋo le mu. Niŋ n ɲanta a deemaa la, m batu ŋa jompi ŋa a maakoyi. As a Gambian, as a citizen, we have to protect each other, we have to help each other, no matter what. We may be different political parties, but when you come to the country, we are one. So, ali kana soŋ ɲiŋ ɲaatonka selfish mennu be ɲaato. I ye n na bankoo tiɲaa. N be meŋ blame la ɲiŋ na, meŋ ye ɲiŋ bee cause, President Adama Barrow. Bii niŋ i ye a je bii siyolu be ɲoo bali la jiyo la. Fuloolu be a fo la Mandinkoolu ye ko, ali ko niŋ ali kaɲeta, ntelu be sayi la le, i maŋ a je ali maŋ kaɲe, ntelu te sayi la koteke. A maŋ soŋ feŋ na fo President Adama Barrow aniŋ Dembo by force. Niŋ i ye a je Mandinkoolu be sii koteŋolu bali la, i ko ali te jiyo bii la n na jibidaa to, wo ali te jiyo bii la n na pompoo to, aduŋ wolu be wo pompoo bii kaŋ ne more than 10 years. Bari because of kunuŋ, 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 kunuŋ kumakaŋo meŋ bota n na ɲaatonkoolu bulu, a ye a tinna ko Mandinkoolu fele, i ko Suruwaalu ye ali te n na jiyo bii la. Wo Suruwaalu ko Mandinkoolu ye, saayiŋ ali te jiyo bii la n na jaŋ. Aduŋ wolu be siiriŋ ne, i be ɲoo la jiyo bii kaŋ more than 10 years. Wallahi. Ali ŋa a kata. Ali ŋa a kata, ɲiŋ bankoo, n be a kata noo la ɲaameŋ, m bee ke kiliŋ ti. Wo le ye m bee nafaa. Niŋ a naata mansakundaa la, ntelu ye problemoo soto daameŋ, n niŋ Adama Barrow le ye problemoo soto. Bari Adama Barrow la supportersoolu, n niŋ wolu maŋ problem soto. Our problem is Adama Barrow aniŋ a la ɲaato, aniŋ a la mansakundaa moolu. Bari supportersoolu maŋ ɲaŋ ke la, n dammaalu ka ɲoo bali jiyo la. N dammaalu ka ɲoo bayi koridaalu kono. Supportersoolu maŋ ɲaŋ, wo maŋ ɲaŋ ka ke. I ye a je le. So n be meŋ fo la le doroŋ, ali ŋa a kata bankoo moolu ŋa unite. Niŋ i uniteta, unite we stand, divide we fall. UDP nkoolu, n be meŋ fo la le doroŋ, ntelu la problemoo, wo mu Adama Barrow le ti. N na problemoo mu Adama le ti, bari n na problemoo maŋ ke Adama la supportersoolu ti de. No, we don't have problem with them. I ye karte fayi Adama Barrow ye ne, ŋa karte fayi Ousainou Darboe ye. I ye a je le. N te a fo noo, n te i forcer noo la pour i ye lafi Ousainou la. We can't force them. Like, they cannot force us to love Adama Barrow. I ye a loŋ hadamadiŋ, we have to look one, two sides. N te i force noo la i ye lafi Adama la, Ousainou la. Like, itelu fanalu te ntelu force noo la pour ŋa lafi Adama Barrow la. Bari i ye a loŋ ntelu la problemoo be daameŋ, wo le mu President Adama Barrow ti, ntelu niŋ wo le ye affairoo soto. I ye a je le. So, atelu fanalu mennu ye a loŋ ko ali maŋ lafi Ousainou Darboe la, ali niŋ wo le ye problemoo soto. Ali la problem supposed to be Ousainou Darboe, but not individuals. I ye a je le. So, nte be meŋ fo la le doroŋ, you know, ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, we are one. We are one, aduŋ m be diyaamu la a la no matter what. Bari jamaa be diyaamu la, itelu maŋ a loŋ meŋ be underground jaŋ. I ye a je le. Itelu maŋ a loŋ meŋ be underground jaŋ, bari doolu bi jaŋ i maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. So, wo le ye a ke nte, I don't care, niŋ moo wo moo ye a miira ko i be semboo dii kaŋ tribalism la jaŋ. So, wo maŋ ke nte la haajoo ti. Nte be meŋ je kaŋ jaŋ, nte be diyaamu kaŋ wo le la. M be muŋ ne ke noo la as a citizen, to join hands together to make sure wo kana baluu ɲiŋ bankoo kaŋ. Because wo le mu kuwo ti meŋ kummaayaata. I ye a je le. Because niŋ a naata partiyo la ka UDP support, a moo te UDP kono, meŋ ye UDP kanu nte Lamin ti. A moo te jee fanaŋ meŋ ka loo ka sacrifice ka tambi nte la. Bari niŋ tooɲaa naata doroŋ m be a fo la le. I ye a je le. Because wo le kummaayaata jaŋ. I ye a je le. Bari m be meŋ fo kaŋ, ɲaa le ye a je. Moolu be ɲoo notice kaŋ ka i bayi, ka ɲoo bayi i la koridaa kono. I ye a je. Moolu be ɲoo bali kaŋ jiyo la. So, atelu ye a miira wo mu muŋ ne ti? Wo is dangerous. Wo is dangerous, anduŋ we have to talk about it. Puru bankoo moolu si tanka a la ɲaameŋ, a kana ke kuu ti meŋ be continue la. Because niŋ a continueta, a maŋ moo kiliŋ fee bo. Nte mu UDP le ti, and then nte be tu la, I'm gonna be remain UDP. Yes. And then, Nte la philosophy mu meŋ ti, bankoo kummaayaata baake. Because ŋa kuu le je meŋ ye n sila. Wo le ye a ke, it's good I come out to talk about it. Puru m be muŋ ne ke noo la way forward. Ɲiŋ bankoo si tanka noo ɲaameŋ, a kana baluu bankoo kaŋ meŋ pareeta funti la. Baa niŋ moolu boyita ɲoo bala la jiyo la, miŋ jiyo. Moolu boyita ka ɲoo balaa la because of the politics. Ɲiŋ doo be ɲiŋ party doolu to, ɲiŋ doo be ɲiŋ party doolu to. Oo ɲiŋ doo mu ɲiŋ sii doolu ti, ɲiŋ doo mu sii doolu ti. I be ɲoo bali kaŋ jiyo la. Then wo is not safe. I ye a je le. Aduŋ, tribalism meŋ ye a wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, m bee ye a loŋ. Nte te moo blame la, President Adama Barrow, nte ŋa ate le blame. M be ɲiŋ problemoo meŋ bee be keriŋ bii, President Adama Barrow. Because a ye wo le use puru a si kaɲee noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ. Wo le ye a ke a ye sii doolu bee connive together to against Mandinkas. So then we have to talk about it. Jammeh la waatoo la ɲiŋ maŋ ke, Jammeh la waatoo la Jammeh buka Fuloolu doroŋ kumandi, oo a ye Sarakulloolu doroŋ kumandi, oo a ye sii, bari President Adama Barrow la waatoo la, m bee ŋa a je le, ɲiŋ bankoo kaŋ, sii wo sii, i ka a je le i ye a safee. Siyolu ye i la baana dadaa. Ntelu mu ɲiŋ sii kaari le ti. Wolu le be taa State House bii. Ɲiŋ sii kaari wolu le be taa jee. Nuŋ wo buka ke. Wo ye muŋ ne yitaka? President Adama Barrow ye siyo bee kumandi State House fo Mandinkoolu. M maŋ baa la Mandinka kumandoo kalama. A ye Fuloolu kumandi, Sarakulloolu, Joolaalu, siyo bee, bari Mandinkoo, m maŋ a moyi a ye a kumandi. Waraŋ m be a je la ko President Adama Barrow faŋo le mu moo ti, meŋ ye bundaa yele tribalism ne ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka siyolu bee collide together to against Mandinkas. So waraŋ wo le ye a ke ka diyaamu siyolu ye, puru n kana soŋ politicianolu ye difference o dundi n dammaŋolu teema because of i la selfish interest. A te bankoo ɲaa, a te n nafaa la de. A te bankoo fanaŋ nafaa la, a te bankoo samba la ɲaato, fanaŋ ye bankoo murundi kooma. So wo ye a tinna ko, this is very important puru ka diyaamu a la. Niŋ meŋ ye a miira ko, you know, Lamin Silla lafita join la NPP le, wo mu i la haajoolu ti jee. Because ite maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Oo niŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ, i buka kibaaroolu moyi. Oo i buka moolu soto mennu ka naa kibaaroolu dii i la. I ye a je le. So, I know, ŋa meŋ witness bii. Niŋ i ye a je n naata ka naa Facebook Live, tumandoo moo jamaa si a jiibee. Ŋa meŋ witness wo le ye n kijoo fara. Aduŋ niŋ a continue ta, a te ɲiŋ bankoo nafaa la, a te bankudiŋolu nafaa la. So wo ye a tinnandi ko the most important thing is, m be diyaamu la a la le. I ye a loŋ Gambia diŋolu, mennu mu, niŋ moolu diyaamuta, ali ko ali kana diyaamu siyolu la. Niŋ m maŋ diyaamu siyolu la, m be diyaamu la muŋ na? Because beeyaŋolu te, n te diyaamu la beeyaŋolu ye. M be diyaamu la moo mennu ye, siyolu le mu. Either i la diyaamoo be maabali, a be diyaamu la suruwaalu la maafaŋo la, oo Mandinkoolu la maafaŋo la, oo because i maŋ tara diyaamu kaŋ beeyaŋolu ye, i be diyaamu kaŋ hadamadiŋolu le. Donc wo be ke la siyolu le ti. So wala niŋ ali diyaamuta i ko ali kana siyolu maa, ali kana siyolu maa. Atelu maŋ a loŋ meŋ be tabi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Maybe atelu meŋ be a fo kaŋ, ali maŋ tara bankoo kaŋ ne. Oo niŋ ali be bankoo kaŋ fanaŋ, ɲaa te ali la, ali be finkiriŋ ne. Because niŋ a tara ɲaa be ali la, ali ka jeeroo ke, kuu le be tabi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, it's very dangerous. M maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ. So wo le ye a ke, m be meŋ fo kaŋ, niŋ a diyaata meŋ ye, fine, niŋ a maŋ diyaa meŋ ye, te la i si noo. Bari nte be a fo la, because niŋ a te meŋ nafaa, niŋ a te meŋ te nafaa, moolu be tara la jee le a be mennu nafaa la. Because ɲiŋ bankoo, niŋ n dammaŋolu waaliita, m be taa mintoo le? Niŋ n dammaŋolu waaliita, a ye jumaa le nafaa? Waraŋ janniŋ m be waalii la, kuwo meŋ be waaliyo saabu la, ali ŋa diyaamu a la, ŋa a soo suki, janniŋ m be waalii la. Because niŋ waaliyo keta, kuma wo kuma fota jee, nafaa buka tara jee koteke, because waaliyo keta le a banta. Waraŋ janniŋ waaliyo be ke la, ali ka diyaamu le. Mandinkoolu ko janniŋ i be sonkoo fata la, keloo fata. Janniŋ i be keloo fata la, sonkoo fata. Because niŋ i maŋ sonkoo fata, niŋ keloo naata, it's too late. Waraŋ wo le ye a ke kuu wo kuu, janniŋ i be loo la fo la a ye late. I be a fo la le janniŋ a be late la. Kuwo meŋ be bankoo kaŋ, ali maŋ a loŋ. Kuwo meŋ be tabi kaŋ jaŋ, ali maŋ feŋ loŋ jee. Maybe niŋ ite be siiriŋ diaspora, you don't know nothing about what is happening on the ground here. So waraŋ moolu mennu be on the ground, niŋ wolu ɲaa be meŋ na, i ye i deyi. Wallahi, niŋ ŋa n dee ɲina, laakira sini Ala si n kiitindi a la. N ɲaa be meŋ na, niŋ ŋa n dee maŋ a fo, laakira sini Ala be n kiitindi la a la le. Wala nte te n dee la, n be a fo la le, tumandoo fo a si naa ke lamoori. So, wo le ye a ke, n dee maŋ tara moo ɲaakuŋ kono jiibee kaŋ jaŋ. N be meŋ fo kaŋ doroŋ, it's very important. It's very important. So, wo ye a tinnandi ko Yeah, so, niŋ meŋ lafita call la, this is one WhatsApp number. N fanaŋ ŋa n na WhatsApp number kii jee, niŋ i lafita call la, you can call me on that number. N na Lamin Sila UDP 100%, ite meŋ be Lamin Sila UDP 100%, online TV. So, ŋa number kii le. Niŋ i lafita call la, you can call me that number. Thank you. Yeah. So, wo le mu, ŋa n na number kii naŋ jee, Omar Cham, you know, you titled to your opinion. So I don't even care whether I'm a tribalist or not, wo maŋ ke nte la problemoo ti. Ŋa meŋ fo i ye doroŋ, diyaamoo be ɲaameŋ, atelu doolu taa, atelu doolu, a be duŋ na ali tuloolu kono a ye funti. Bari, maybe i maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ be keriŋ. Niŋ i ye a tara i be ɲiŋ bankoo kaŋ nuŋ meŋ be keriŋ, you will know what I am talking about. So, n be meŋ fo ke doroŋ, jaŋ, moolu be jaŋ ne, mennu ye a loŋ ko, the incident, what happened, I know. So, maybe ite maŋ tara a kalama, bari nte be a kalama le. So, nte be meŋ fo ke doroŋ, atelu maŋ a loŋ. So, meŋ be jee doroŋ, we have to talk about it because President Adama Barrow, a ye feŋ ne yele ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ m maŋ Gambia diŋolu educate-ndi a la, ka a je ko siloo ɲiŋ sila jawoo le mu, a be naa n dundi la kuu le kono, meŋ ye a loŋ ko a be n affect la le sooma. Salaamu aleykum, Alhaji. Alhaji Lamin. Yeah, i niŋ baara. N be kontaŋ na, n be tentu la, n be jayi la. Yeah. Laati maŋ ɲoo moyi noo. Yeah. Kono n bee be biisiriŋ fanaŋ. I be meŋ kaccaa kaŋ, a kummaayaata baake n na baluuɲaa le moo ti. I ye a loŋ kunuŋ a kata ɲaa wo ɲaa ndiŋ, i ye Jawara jamaanoo domandiŋ je le. Yeah. Ɲiŋ sii kuu te keriŋ. Yeah. Wo fanaŋ niŋ i ye a je fanaŋ a maŋ ke wo ɲaama fanaŋ. Mansakundaa moolu bee le kaaɲanta jee, Mandinka minista, Fula minista, Sarakule minista, moolu bee kaaɲanta palaasoo to. Yeah. Aduŋ ŋa depitewolu soto wo ɲaa le fanaŋ. Wo ye a tinna wo ye n na tuntoolu bee beŋ ne, moo bee denta mansakundaa la. Bari i ye a loŋ ɲiŋ travel siloo ɲiŋ dictateur meŋ ye a loŋ ko a ye a try pour que moolu lafindi a la, moolu maŋ lafi noo a maarii la. Wolu le ka ɲiŋ siifaa taa ka a dundi n na programoolu kono. Ite be meŋ bee ke la kaŋ Yaya Jammeh jamaanoo, aniŋ i be meŋ bee ke la kaŋ ɲiŋ Barrow la jamaanoo, i be meŋ ke la kaŋ wo le faŋ suŋo mu ɲiŋ tribal ti. Yeah. Aduŋ wo maŋ dee ite dammaŋ fanaŋ na, ite la patiyo meŋ mu UDP ti. Ite ye a loŋ ne ko patiyo bee le be kaaɲandi wo to, siyo bee le be kaaɲandi wo to. Exactly. A sayirimba kooraa ko ite meŋ kuŋo ferentinteŋ, Suruwaa kundankoolu ye i muta faa ti le, yeah, Fula kundankoolu ye i muta faa ti, siyo bee ye i muta faa ti, Joolaa kundaa ye i muta faa ti. Wallahi. Wo Suruwaalu faŋ, hani moo te jee meŋ ye Mandinka kaŋo moyi. Wallahi. Saayiŋ, ite faŋ ɲanta a yitandi la ntelu la le ko, waraŋ tribalist te keriŋ. Political tribalist be keriŋ. Yeah. Wo le be kele kaŋ. Bari ntelu fanaŋ be temboo meŋ to saayiŋ teŋ. Ntelu ko n gaɲeeta le, i ye n na kaɲoo suuɲa n bulu. N kana kumoo moyi moolu daa la kotenke, komi a te ite dimiŋ na, a te nte dimiŋ na, nte be kaŋ, doo be kaŋ, doo meŋ te ite dimiŋ na, wala a ye doo le kaŋ faa, a be wo dimindiŋ, niŋ wo ye kuu je a tuloo la, a ye a je a ɲaa la, ate ɲanta maa la ɲaadii le? A be a toora la le. Wo si a tinna noo a ye a fo a maarii ye ko, ite jiyo be n na koridaa kono, kaatu muŋ ne ye a tinna a be a fo ko ite jiyo be n na koridaa kono? Wo meŋ naata jii taa la jee, janniŋ a be naa jiyo taa la jee, wo ye muŋ ne fo wo maarii ye nuŋ kunuŋ? Kaatu kunuŋ nte ŋa video je le meŋ ye a loŋ ko, moolu be santo, i be n na UDP nkoolu taa kaŋ video la, i niŋ Paaraalu be ɲoo la, moo be a fo kaŋ Sirwa account ko, hey, ɲiŋ tolo ɲiŋ ti nuŋ, gaasoo maŋ kaaɲaŋ. N be feŋ ne taa la meŋ tambita gaasoo la, wo loŋ kiloo ti ka i faa. Kumakaŋo ɲiŋ duŋ maŋ tara fo kaŋ Mandinka kaŋo la. A be fo kaŋ kaŋo meŋ na, kaŋo meŋ ye a loŋ ko nte ŋa wo moyi, hani a maŋ nte dimiŋ. Bari a be doo dimiŋ na le. Bari nte fanaŋ na jeeroo to, saayiŋ ntelu be temboo meŋ to, ntelu la patiyo maŋ niidi ɲiŋ diyaamoo la, n be temboo meŋ, ntelu la patiyo suulariŋ meŋ na, ntelu faŋo ye kalime foloo, n na température le jii, baawo Ousainou Darboe la patiyo ko, ite ye a loŋ ne, i ye a seedeyaa ko, siyo bee le be dendiŋ wo to. Kaatu niŋ Ousainou Mansakundaa la, for example, a be ke la komi Jawara Mansakundaa. Wo le yaa tinna ite be meŋ ke la kaŋ, nte be meŋ ke la kaŋ, Ousainou be meŋ ke la kaŋ, aniŋ UDP nkoolu be meŋ ke la kaŋ, m bee ye m buloo duŋ ɲoo bulu ka a je ntelu loŋ baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Exactly. Parce que muŋ ne ye a tinna ntelu ŋa a korosi le ko, kaatu siyo meŋ ntelu ko ntelu le gaɲeeta, aduŋ wo le be laariŋ, bari Mandinkoo dammaa mu kartoo fayi UDP fo a gaɲeeta, n be temboo meŋ to saayiŋ teŋ. N ko biriŋ beginning no. Niŋ siyo bee denta gaɲewo ɲiŋ kata. Biriŋ beginning no moo le. Bari meŋ ye suuɲaaroo ke, wolu le ka ɲiŋ travail kumoolu fo, ka a dundi moolu kuŋ kono, moolu ye a loŋ ko i kunkuloo maŋ, yuwo maŋ bambaŋ baake. Ka ite suwo kono, mennu be luwaasoo la jee, fo i maŋ problème soto le baŋ? I maŋ a fo ali finti n na suwo kono, i maŋ i hadaɲi, i maŋ i hadaɲi. Bari ntelu be temboo meŋ to, ntelu suulata meŋ na atelu bulu saayiŋ, atelu mennu ye a loŋ ko, atelu le ntelu ɲaata, atelu diasporankoolu. N na suwo kono koolu mennu température be seleriŋ, ali ye kaaɲandi, ali ye sabarindi, n kana mistake, hani alimeetoo kana karse, a ka taki moo la motoo la, parce que ntelu ŋa n na gaɲoo je la, a be n buloo kono, ntelu be solution ɲiniŋ kaŋ wo la, meŋ be a tinna ŋa wo ke, bari ɲinnu be ntelu laɲiniŋ kaŋ ɲaameŋ, ka taa Ousainou Darboe la koridaa kono ka gaasoo fayi jee, ka taa Bakau député la koridaa kono ka gaasoo fayi moolu kaŋ jee, ka taa Brikama ka gaasoo fayi moolu kaŋ jee. Wolu be ntelu laɲiniŋ kaŋ ne ŋa finti ŋa kuu ke, wo n na documentoolu meŋ be n bulu ka a tiɲaa ntelu bulu, bari ntelu meŋ ɲaa, ntelu jikoo mu atelu le ti, atelu meŋ be jee ɲiŋ Gambia, n be temboo meŋ to saayiŋ teŋ. Ntelu be ɲiŋ be suulariŋ meŋ na, n na moolu mennu be suulariŋ, ali ye maani niŋ ntelu ye. Bari niŋ n taata sapu sapu la ɲiŋ travail kaccaa kaŋ saayiŋ teŋ, meŋ be dimindiŋ ntelu la UDP kono, wo le dimindiŋ be naa kafu la le, kaatu a ka kumoo meŋ moyi. Bari meŋ fanaŋ be wo parti doo kono, a be ntelu la kumoo moyi kaŋ, ɲiŋ travail kumoo moyi kaŋ, wo fanaŋ be naa dimiŋ na le contre ntelu koteke. Wo ntelu be a jiibee kaŋ ko atelu meŋ mu ntelu ɲaa ti saayiŋ teŋ. Ali ye n na moolu kalimendi, i la température ye kaaɲaŋ, fo Ala Taala si m bendi noo, i kana i tuloo loo moo la, i ye i tuloo loo Ousainou Darboe koɲaa, a niŋ a la ɲaatonkoolu, ali ŋa siisi wolu kono fo ŋa n na kartoo dundi, ŋa n na kayitoolu samba Supreme Court, High Court, fo ŋa a jiibee i ye a dii n na, baloo dii n na, wo i maŋ a dii n na. Niŋ i ye a dii n na fanaŋ, n sonta a la, ŋa continuer niŋ moolu ke kiliŋ ti, ŋa moolu, bari niŋ ŋa, m be temboo meŋ to, m bee la température be kandiriŋ. M be kumoolu meŋ moyi kaŋ a maŋ tara diyaa kaŋ to, bari fo atelu, ali ye sabari, ali ye n na moolu sabarindi, ntelu be suula wo le la m be temboo meŋ to. Ok, Alhaji, bari janniŋ i be finish la, bari ŋa ne la jee, i ka daa meŋ fo teŋ. Ŋa i la kumoo moyi baake. So, nte be meŋ ke kaŋ jaŋ, hani m maŋ wo fo i ye, ite ye wo loŋ ne. Kende ke. Ok. Aduŋ nte mu moo meŋ ti, ite ye wo loŋ ne. Hani m maŋ wo fanaŋ fo i ye. Kende, kende ke. Bari niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo kaŋ bii, ŋa kuu lelu je mennu ye n sila baake. N'o de bii, ntelu, nte niŋ fanoo keta nte buka tara jaŋ. Hani bii diaspora bii ntelu niŋ Ousainou ye meeting o soto bii. A keta muŋ ne ti concern about ɲiŋ kuwo meŋ be keriŋ bii. Ŋa kuu jamaa le kacaa jee meŋ ye a loŋ ko bankoo la interest aniŋ UDP la interest. Kunuŋ koo fanaŋ the same thing. Luwolu niŋ fanoo keta nte buka tara jaŋ, nte ka taa le. Wo la, wo ke ka muŋ ne la, because ŋa a loŋ ko tilimbaliyaa le keta bankoo kaŋ. Jenkoo le keta, aduŋ kuwo ɲiŋ te tuu noo la teŋ, because moolu be diboo le kono, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le jikita leadership la, i ye kartewo dii i la. They deserve to know muŋ ne be keriŋ on the ground. Haa. Aduŋ waati wo waati nte ka moolu update wo la. Even bii samandaa. Bari i ye a loŋ niŋ ali be siiriŋ. Haa. I ye kuwo je meŋ be naa kaŋ. Haa. Niŋ a konde, because niŋ moo wo moo, m be ŋa la UDP moo te wo fo la wolu mu tribalist party loŋ. Moo te wo fo la. Haa. Haa. Bari UDP siyo bee le bi jee. Haa. Ok, bari bii suutoo ŋa kuwolu witness mennu ye a loŋ ko a ye nte sila sila le. Aduŋ i ye a je kuwo doo be jee, wo ka ke diyaa ti, i maŋ a fo, wo niŋ kuu wo kuu kuu naata ke, ite hani Ala si i ɲininkaa noo la, because kuu jamaa le be jee i ka meŋ diyaamu. Haa. Bari bii moolu le tara jaŋ mennu ye a loŋ ko moo bi jaŋ UDP nkoo le mu. Haa. UDP kanulaa baa. Haa. I ye a bayi koridaa kono ko a ye funti because a ka UDP le support. Meŋ ye a notice ko a ye funti Seereeroo le. Haa. Ok. So, moo fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko a la koridaa bee, sii wo sii be jee, a ka a bee funti. Wo duŋ Mandinkoolu ti. A ko i bee funti a la koridaa kono. Koridaa meŋ te a la fo naani fo luulu. Sii wo sii be jee, niŋ a maŋ ke Mandinkoo ti, a ko sii doo ɲiŋ bee funti. I ye a je? So moolu be kamfaariŋ ɲaameŋ, a be ke kaŋ politikoolu ti, bari fo a be naa taa la labaŋ noo la moo maŋ a loŋ. I ye a loŋ kuu wo kuu a ka wuli dulaa le to. Hakkoo boyindi ɲa, kabiriŋ wo keta waati jumaa le mu, janniŋ i ka taa Hussein ye a loŋ baŋ, fo janniŋ i ka taa Minto? No, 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 janniŋ, ɲiŋ suutoo le mu wo ti. This happened this night. M boriŋ naŋ Hussein yaa. I ye a je. Haa, bari saayiŋ nte fanaŋ na miiriyaa to, komi niŋ i ye a je kuwo be kafu kaŋ. A be kafu kaŋ, komi janniŋ i maa i be taa sappi la kuma kaŋ, meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ Mandinkoolu be kamfaariŋ, i be moolu bayindi la koridaa kono. M be misaali kamma la, m be misaali lamoyi foloo, ŋa a lamoyi. M be misaali kamma kaŋ, ite wo moolu moyi, wolu be ɲoo bayi la koridaa kono. Aduŋ doolu le fanaŋ ye ɲoo bayi koridaa kono. Nte ŋa a miira, janniŋ i be taa sappi la kuwo kaŋ, i be taa sappi la kuwo kaŋ, i fanaŋ si bori noo le, niŋ i si ɲaatonkoolu je noo, ali si, komi nte maŋ kuu doo je foloo, m maŋ a loŋ janniŋ ite be finti kaŋ public to, i be diyaamu le de. Niŋ m be muŋ ne ke noo la ɲiŋ koto, kaatu ŋa kuu doo je a ye n silaŋ baake. Kaatu ŋa ɲiŋ je, ŋa ɲiŋ je, ŋa ɲiŋ je. Saayiŋ i ko, ate moo dantandiŋolu si sii noo, ali si a kuwo karaŋ, ali be finti la moolu kaŋ ɲaadii le. Bari komi saayiŋ teŋ, hani ite be ɲiŋ kumoo meŋ fo kaŋ teŋ, moolu be i jaabi kaŋ kuma, moolu be kumoolu fo kaŋ safee kaŋ ite le, i ɲaa be a la. A maŋ dii i tuloo ye bari fo i ye a accepter. Because ite mu moo meŋ ye a loŋ ko meŋ ɲanta, okay, meŋ ɲanta moolu hakkiloo tenkundi la. I ye a loŋ, Alhaji. Okay. I ye a loŋ politikoo be ɲaameŋ. You know, niŋ ite be diyaamu kaŋ doroŋ, ite niŋ Ala teema i ye kuwo je ɲaameŋ. Because nte, you know, only thing I know, ɲiŋ patiyo, nte le kuu naa kuu fo la ɲiŋ patiyo la, meŋ be ɲiŋ patiyo damage la. No. Hani m be a domandi de, because i ye a loŋ ɲiŋ mu meŋ ti, niŋ a tara nuŋ kuu le mu a naata patiyo la kuwolu la nuŋ, i si a fo ko ŋa wuli ŋa taa, because nte maŋ tara diyaamu kaŋ patiyo daa la. I ye a loŋ niŋ kuwo meŋ, ok, mbaari, i ye a loŋ niŋ kuwo meŋ naata patiyo la kuwo la, like ŋa kuu le moyi patiyo la kuwo to. So, m maŋ ɲaŋ, janniŋ m be naa sii la social media, n ɲanta taa la ŋa n niŋ patiyo ye ɲoo je a kuwo la. Ka a fo ko nte ɲiŋ ne moyi, m be a domandi, hani m be a domandi, let me finish. M be chance dii la le. Ntelu bee ka a je ko ite mu UDP nkoo le, ntelu bee ka a je ite mu Mandinkoo le ti. Ntelu bee ka a je ko i la yaamaroo ɲanta a moyi la. Haa, i ye a loŋ, ok, mbaari, let me finish. I ye a je, i ye a loŋ kuwo meŋ, like, for example, niŋ kuwo meŋ naata patiyo la kuwo la, i maŋ a je bii ŋa meeting meŋ ke Hussein yaa. I ye a loŋ nte te naa loo la social media ŋa wo fo jaŋ. Hani? Okay. Because wo is concerned about the party. Because patiyo, mbaadu. Haa, mbaadu. Haa, jee, i ye a loŋ, hani jee, yoo, bari i ye a loŋ ɲiŋ be ɲaameŋ, ɲiŋ mu meŋ ti, nte ka diyaamu bankoo bee le. A maŋ tara diyaamu kaŋ politique patiyo tooyaa la. Nte ye meŋ je, nte be diyaamu kaŋ bankoo bee le. Puru banku diŋolu politikoo kana n dammaalu waalindi. Aduŋ wo moo bee ɲanta wo fo la le. Because niŋ politikoo maŋ ɲaŋ waalindi la, no matter what. Ŋa a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa. Ite meŋ ferendiŋ teŋ. Yes. Ite la population beyaata. Mansa meŋ be maraloolu, wolu be wo use kaŋ. Yeah. Wo mansa ɲolu le ɲanta finti la ka moolu tenkundi wo kuwo la. Bari, okay. Saayiŋ. Saayiŋ, i ye a loŋ, mansa te moolu tenkundi la because mansa faŋo le ye bundaa ɲiŋ yele to succeed. Mansa, a mansa. Saayiŋ, ite be moolu succeed la ɲoo de, moolu jumaa be i lamoyi la, ite la fo moolu, fo ite fanaŋ be moolu tamba, hani, mansa ba faroo fee kaŋ dimbaala, loolu, loolu. I ye a loŋ, Alhaji, kumoo be ɲaameŋ. Waatoo doolu, ite niŋ Ala teema, i ye a je ɲaameŋ, ite be a fo la le, niŋ moo naata, hani niŋ moo maŋ soŋ i ma. Bari ite niŋ Ala teema, i ye wo le fo. I ye a je? Because nte ye ɲiŋ meŋ fo jaŋ, ɲiŋ te kuma ti, fo niŋ a tinna de, moolu ye i la hakilitoo tu ɲoo ye siiɲooyaa kamma. Bari n maŋ a miira ɲiŋ ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta moolu kuntindi la ɲoo la le. Moo le mu doroŋ ka ɲoo so hakiloo la. Because nte ye ɲiŋ meŋ, i ye a loŋ n be diyaamoo la, ŋa muŋ ne fo, n ko, n be ɲiŋ fo, bari niŋ i ye n na diyaamoo la beginning damoyi, n ko, n maŋ tara diyaamu kaŋ ko politikoo. N be diyaamu kaŋ ne as a citizen. I ye a je? As a citizen, what I concern about it. So, nte maŋ tara diyaamu kaŋ about UDP, n maŋ tara diyaamu kaŋ about party. But n be diyaamu kaŋ ne as a citizen. Because i ye a loŋ kuwo doo be jee. I ye a loŋ bii, n be kacaa kaŋ kotoo niŋ doo, fo ŋa disagree wa. I know, i ye a loŋ politikoo, ko we gonna agree, we gonna disagree. I believe that. Kaatu i ye ntelu meŋ je teŋ saayiŋ teŋ, aniŋ ite kunkoloo, ite ye i la naafuloo bee taa, i ye a dundi UDP kuwo to. I ye i la dookuwo taa, i ye i la bitikoolu soroŋ, i naata sii pour UDP ye gaɲee. I ye a moyi. Sita i tilibaa kunte, moo meŋ be sii kuwo ke le kaŋ, ite faŋo le ye a fo ko a ka siyolu kumandi, a ka sii doo ke, ite be wo le ke le kaŋ. Saayiŋ ite be i daa faa, wo i naa i ye sappi ite kaŋ, i ye i suuɲaa wo la. Niŋ ite ye a taa, bari nte maŋ a taa foloo. Kaatu niŋ ite maŋ a taa foloo, nte ka meŋ je kunuŋ ɲiŋ la aajoo to. Musoo be denkili la la ko Hussein Dabo fulaŋo maŋ ke sarikuloo ti. Hussein Dabo sarikuloo maŋ ke fulaŋ ti. Look that word. Look that word. This word is, meŋ ye a loŋ ko a be ɲanta kasaaroo le ke la. Ɲiŋ woodoo meŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ, i be ɲiŋ ne ke le kaŋ kabiriŋ kunuŋ a maŋ ɲaŋ na fo la. Fatoumata Jawo, Hussein Dabo meŋ, President Barrow be siiriŋ, ite ye ɲiŋ ke le, ɲiŋ kumoo maŋ ɲaŋ na fo la. I be moolu be findi kaŋ, i be taa aajoo to. I be taa kaasoo kobori kaŋ. Ite la moolu meŋ be parti diŋo ye, taa kaasoo kobori kaŋ, Lamin. Bari, n ko, Alaaji, lamoyi baŋ, Alaaji, kaasoo ɲiŋ bonda nte faŋ kaŋ ne, because I was there. A maŋ ke n kooma de. Kaasoo bonda nte faŋ kaŋ ne, because I was there. I be gaasoo fayi la, nte be looriŋ ne. So it's not like a kuu le mu a fota n kooma le. I was there. So, nte faŋ, ite maŋ a loŋ ka bo, Madu, ite maŋ a loŋ ka bo. Bari n ko, i ye a loŋ, Alaaji, hani de, ite be nte la kuwo misinterpret kaŋ jaŋ ne. Because meŋ mu, hani de. No, because meŋ mu, i be gaasi fayoo ɲiŋ meŋ fo la, a maŋ fo nte kooma. Nte gaasoo, nte be futa la jaŋ waati meŋ, tooroo meŋ be n na, nte niŋ Ala le ye a loŋ. Because gaasoo fayita nte kaŋ. Ok, bari n ka meŋ fo i ye, wo niŋ, i ye a loŋ, nte be daameŋ fo kaŋ teŋ. Wo niŋ ite be daameŋ fo kaŋ, it's quite different. I ye a je? Hani de, because Madu, ka bankoo siyolu, ka diyaamu bankoo siyolu ye, kuwo meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, ŋa hakkiloo tu n dammaalu siiɲoolu ye a kamma. Politikoo kana n dammaalu dundi ɲoo la. Alaaji, wo, that's good. Politikoo maŋ ɲaŋ n dammaalu dundi la ɲoo la, no matter what. I ye a je? Because niŋ n dunta ɲoo la, niŋ bankoo dammaalu dunta ɲoo la, niŋ n dammaalu dunta ɲoo la silaŋ, n be Gambia meŋ ke le kaŋ silaŋ. A nafaa le. Ko ite be meŋ fo ka beteyaa, bari saayiŋ ite meŋ mu victime ti, ite meŋ suuɲaa, mennu ye ite suuɲaa, wolu ka i be hadaɲe la, i be i neŋ, i be i kuusoo la, i be i barama la. Alaaji. Ite meŋ kuusoo, Alaaji. Ite meŋ taa mu boroo ti. Alaaji, ɲiŋ moolu, luŋ meŋ na ɲiŋ karte fayoo kaŋ, nte ko i maŋ nte la video je, ɲiŋ ye nte attack Westfield. You don't see? I can even lose my life. Fo i maŋ a. Okay. Nte dunta ɲiŋ koloo la, Ala le ye nte deemaa. If not, I can even lose my life. Fo n na brother faŋ ye n call a ko sama daŋ ŋa ticketoo saŋ ŋa muru. I ye a je le. So, I'm a victim. Bari i ye a loŋ niŋ tooɲaa naata, nte mu moo kaaku le ti. I ye a je le. Maybe, you know, moo le mu nte ti, niŋ nte ŋa kuwo je ɲaameŋ, so nte ka kumoo fo le ɲaama. A maŋ ke ko nte be meŋ ke kaŋ, a be UDP affect kaŋ ne, no. Because bii nte moo de, UDP, hani n be a domandi baŋ. Because niŋ a naata patiyo ɲiŋ na karoo la, nte moo te jaŋ meŋ ye ɲiŋ patiyo kanu, or meŋ lafita ɲiŋ patiyo succeed ka tambi nte, hani Hussein Dabo maŋ tambi nte. Because I'm ready to die this party. I ye a je, bari n ka meŋ fo i ye, nte la diyaa, i ye a loŋ nte la diyaamoo be daameŋ. Ite be sabari la meŋ na, nte be sabari la meŋ na. Bari, i ye a loŋ nte ŋa meŋ fo, nte maŋ a fo diyaakuyaa, niŋ meŋ lafita a la, nte ŋa yaamaroo le ti. Nte maŋ a fo moo ye, a tuta meŋ ne bulu, niŋ ite ye nte la kumakaŋo, i ye a accept, fine, niŋ i maŋ a accept, ite lafita ɲaa, because moo wo moo entitled to your opinion. But as a citizen, as a concern, ŋa meŋ je, nte naata ŋa wo le fo. So, because niŋ m be diyaamu la ɲoo ye, ka ɲaa, yes, ka fo ŋa diyaamu ɲoo ye ne, pour ŋa, bari wo niŋ, i ye a loŋ tooɲendiroo be ɲaameŋ, haa? Baroo le ye ntelu tooɲee. Supportersolu maŋ n tooɲee de. Baroo le ye ntelu tooɲee. M be a domandiŋ doroŋ. Baroo le ye n tooɲee, because why Baroo ye n tooɲee? Tapaleyaa meŋ keta, supportersolu maŋ feŋ kalamuta wo to. Barrow is a crime. Niŋ m be moo ɲiniŋ na jaŋ, ntelu niŋ i maŋ affaireo soto. Okay. Wo le mu Barrow ti. Because Barrow le ye tooɲindiroo. Westfield be attaque la luŋ meŋ na, fo Barrow le tarata jee baŋ? Jumaa le be attaque kaŋ? Fo NPP party diŋ le? Yoo, m be wo le ma. I ye a loŋ, NPP nkoo le ɲanta attaque. Barrow is not there. Bari nte la problème mu Barrow le ti. Nte la problème mu wo ti de. Because the thing is, nte, biriŋ i ye a start ka n na motoo labeŋ, nte funta le ka diyaamu i ye. Ko i ye ko, this is not what the Gambia we fought for. So, ali la celebration, nte la motoo, wo niŋ ali maŋ affaire soto. Nte ŋa right soto le ŋa cross jaŋ. Completely. I ye a je. So, nte right soto le ŋa cross jaŋ. And then, labaŋ itelu faŋ le, moolu melu be jee, moolu melu ye hakkiloo soto, wolu faŋo le keta moolu ti melu ye a loŋ ko to protect n na motoo pour i kana a tiɲaa. Bari hani wo faŋ, n na kooma weeroo ye wo tee le. Aduŋ bii le faŋ taata wo danaa. Cost me money. Yoo, bari meŋ be jee, bari ka loo ka diyaamu bankoo moolu ye ko banku diŋolu, ali ŋa make sure ŋa ke kiliŋ ti. Politikoo kana n dammaalu waalindi. Alhaji, I don't see anything wrong with that. Hani, ŋa a loŋ ne i be meŋ ke kaŋ, ka meŋ fo i ye teŋ. I maŋ a je i diyaamuta ɲiŋ kafoo kono, hakkilimaalu naata i ye i tankandi. Yes. Because same thing, wo hakkilintaŋ siifaalu mennu ye a loŋ ko wolu be ɲoo kele le, i be ɲoo bayindi i la koridaa kono. Jusuboo meŋ be wolu la, jusuboo toolu, i ka taa wolu le maanene, i ye sabari. Bari comme niŋ kuwo be kandiriŋ moo kaŋ fanaŋ, tapaasoo be wara i maarii fanaŋ kaŋ. Waatoo doo be jee, doo fanaŋ be jee, a ka a faŋ defandi le. Yoo, bari meŋ, bari i ye a loŋ nte be diyaamoo meŋ na, nte be diyaamu kaŋ in general. It's not like n ko UDP nkoolu le, atelu le maŋ beŋ, wo UDP nkoolu atelu le ɲanta ɲiŋ ke la. I'm not talking about that. I'm talking about general. Comme ça, bankoo n dammaalu be sii noo la ɲaameŋ pour fitinoo kana duŋ n dammaalu teema. Because niŋ moolu ye a start silaŋ, niŋ moolu ye a start silaŋ, n ka ɲoo notice n na koridaalu kono le. Kaari ite funti n na koridaa kono. Kaari ite funti jaŋ, o kaari i ka jiyo bii jaŋ ne, bari saayiŋ i te a bii la jaŋ. This is, ɲiŋ ne mu nte la programoo ti, m be daameŋ koteyaa kaŋ. But that doesn't, wo maŋ ke, nte maŋ tara wo diyaamu kaŋ ko UDP ko o NPP, nte be diyaamu kaŋ wo le la as a Gambian, as a citizen, concerned citizen. That's what I'm talking about. So, niŋ meŋ naata, i ye a loŋ moo doolu be jee, a te diyaa la doolu ye. Because i ye duniyaa je, ite te kumoo fo la, bee ye a fo yes. Doolu, a be lafi la, doolu be kanu la le, doolu te kanu la. Because nte faŋo meŋ fele, moo doolu maŋ lafi n na. Hani ŋa kuwo fo ɲaa wo ɲaa, ŋa kuwo fo ɲaa wo ɲaa, a beteyaata ɲaa wo ɲaa, moolu le be a jensi la. So i ye a je. So i ye kumoo fanaŋ fo ɲaa wo ɲaa, a kuyaata moo doolu le be tara la jee, meŋ ye a loŋ ko wo ye wo kumoo appreciate. Lamin, nte fanaŋ ite be ɲoo saba kaŋ teŋ, i ye a loŋ niŋ a daa kummaayaata. Yes. A ka taa ɲaa wo ɲaa, Lamin kotoo loŋ Banfaa ti. I know. Banfaa dokoo loŋ. Well, that's why faŋ m meeta line o to teŋ. You see? Wo le faŋo ye a ke. Banfaa niŋ Lamin Musa te, Banfaa niŋ Lamin Musa te kiliŋ. Exactly. Bari waatoo doo bi jee, fo ɲoo, ɲiŋ ne mu politikoo, aduŋ ɲiŋ ne fanaŋ mu hadamadiŋyaa, fo ŋa ɲoo sabaa kuu la, n kana fo m be kuu ɲoo diyandi la ɲoo bulu. No. N be suula ite bulu meŋ na saayiŋ teŋ. N ye kumandoo faŋ daliiloo, a fo n ye kumandi muŋ ne la. Baawo ate le mu diyaamulaalu ti, ali mu Facebook diyaamulaalu ti. N be suula la ali ye n na UDP diŋolu, ali ye a fo i ye calmer. Ŋa a kata fo n na kayitoo ye taa Supreme Court. Moolu ye sabari, moo kana finti, kana kuma fo audio to meŋ be moo fintindi la, i ye a fo moolu kunuŋ i ye doolu ye audio bondi ko moolu ye finti, bari niŋ i be finti la i bulu kaŋ siŋ kana finti. Wo le i maarii ɲanta No, finti. Bari wolu mu ke n na moolu brain use. Ane, Alhaji. N na moolu finti. Alhaji, m be i la kuma kuntu, niŋ a tara wuraaroo i ye n na programme o lamoyi. Taa page o ɲiŋ to, wo le, Nte faŋ ye moolu call le diaspora, n ko ali ka kala moolu call ko ali funti. Ali fata moolu ma. Ali wo maŋ ɲaŋ na kala. Ali kana a fo moolu ali funti, ali taa dulaalu jani. N ko i ye no. Because i ye a loŋ meŋ mu. Wo maŋ ɲaŋ na kala, wo maŋ ɲaŋ na kala koteke. Yeah, because meŋ mu, Ousainou Darboe, ntelu be meŋ kacaa kaŋ, I cannot talk on the air. Okay, so meŋ be jee, moolu be siiriŋ, hani na meeting dulaa faŋ, moo naata jee moo kummaa baa, meŋ ye a loŋ a be diaspora, he can help about the matter. Of course. Because expert le, bari i ye a loŋ meŋ mu kuwo doolu be jee, I cannot talk on the air. Bari meŋ be jee, janniŋ nte be taa Ousainou yaa, n taata Ousainou yaa, 30 minutes niŋ sooma n na audio lamoyi. Ŋa muŋ ne fo moolu ye, n ko ali fata a fo la moolu ali funti. Ali kana ali moolu encourage violation la. It doesn't help because meŋ mu, n be saayiŋ meŋ to, case ɲiŋ be taa kaŋ ɲaamiŋ, moolu be evidence olu le kafu kaŋ ɲoo ma. I ye a je. Aduŋ evidence o ɲiŋ, ŋa moolu be suspect kaŋ fo ɲiŋ moolu lafita le ka i nooma baŋ, wo le ye a ke moolu be feeroolu ke kaŋ ne, they will never see them. Bari meŋ be jee, yeah, so they will never see them. Hani bii faŋ moo ye nte inform la ko n ye ko ali la biroolu to, ali kayitoolu bondi jee, n ko a ye don't worry about it. It has been done. The deal has been done. Everything's out. Okay. So, ŋa muŋ ne fo, moo ye n kumandi la, a be record kaŋ, a be record kaŋ. Aduŋ, siyo meŋ mu, aniŋ nte maŋ ke sii kiliŋ ti, bari baawo nte meŋ be Mandinka kaŋ fo la, a fanaŋ Mandinka fo la, a be record kaŋ ne, ka n ɲininkaa Saibou Haidara le, ko i ye wo arrest le, ka record koteke. Bari nte duŋ ŋa a loŋ ko, nte niŋ Sima taata le siiɲaa 1000. N na kumakaŋo meŋ fo a ye, a be diyaamu la ɲaa wo niŋ Saibou Haidara la kumandoo kili kiliŋ. N ko a ye Saibou Haidara be n kumandi kaŋ telephone la de, i ye Saibou Haidara la kumakaŋo moyi. Because ɲiŋ be kentelu n kono kuwolu loŋ, muŋ ne mu n na feŋ ko ka a fo n ke ko ate mu UDP nkoo le ti, bari Saibou Haidara ko UDP nka ti bii a maŋ a loŋ fana, a nene maŋ a loŋ, a nene maŋ diyaamu a ye. I ye a moyi. I maŋ a je, i be a je meŋ ke, baawo ntelu ka tara diyaamu la forumoolu to, n be Facebook ɲiŋ kaŋ. Parce que ntelu ŋa a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ, ntelu be suulariŋ saayiŋ, ntelu la moolu meŋ be suwo kono, ali ye kacandi n ye, ali ye diyaamu n ye. I ye a loŋ, n ko, i ye a loŋ hani bii, nte ŋa musu kafoolu soto mennu ye a loŋ ko, n ko i ye ko, musoolu faŋolu be paree ne ka bayoolu saŋ faani wuleŋolu niŋ tika wuleŋolu, you know, i ye a je. So bari, nte be meŋ na underground to make sure that is no protection, protect ke la, I'm doing my best all the time. I ye a je le. Hani bii faŋ, bii niŋ moo le be diyaamu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko, wo le be ɲanta protection o ɲiŋ lead la, n ko a ye no. It's not a solution. Ali kuwo bula, Ousainou ye meŋ fo, ali a bula Ousainou bulu. Hani bii fanaŋ, biriŋ n taata jee, diaspora nkoo doolu be jee, moolu diyaamuta kuwo la le, bari n maŋ beŋ kantaa to pour ka finti. N ko, finti kuwo ali a bula. Ali kana moolu kumandi, because ŋa meŋ fo i ye, n ko i ye ko niŋ ali ko fintoo, niŋ ali funtita ali ye a loŋ ali be muŋ ne ke la. NPP nkoolu be UDP T-shirtoolu duŋ na, i be taa sanseeroolu jani la. I be taa IEC mala la. A baraka baake, wo le faŋ. So, n ko a ye ko, Alhaji, you know, I know what I'm doing. So, ɲiŋ UDP la kuwo, niŋ a naata UDP la, believe me, nte ŋa n niyo le laa. I ye a je le. Moolu, so, because ŋa ɲiŋ ne fo i ye, n ko i ye ko, niŋ ali ka ali be demonstration, wo le ye a ke niŋ diaspora nkoolu na, hani bii, niŋ sooma niŋ i taata n na purinkoo la, ŋa wo le fo i ye n ko, ali kana moolu call, ali ka a fo moolu ali finti. Because ɲiŋ targetoo le be i bulu la, niŋ UDP nkoolu funtita i be meŋ ke la. They gonna be, i ye a je. So they are, i be muŋ ne ke la, niŋ UDP nkoolu ye demonstration o ke jaŋ, NPP nkoolu be UDP T-shirtoolu duŋ na le, i be Ousainou na nataali baalu muta la, i be duŋ na sanseeroolu kono ka dimbaalu dii. Kunuŋ i ye meŋ muta Ousainou Darboe yaa, i ye meŋ muta jee, fo UDP dendikoolu taa la. Okay. So, wo ye a tinna ko ŋa a fo diaspora nkoolu ye ne ali moolu dahandi, ali kara moolu call, ali ka a fo moolu ali finti. So, yo meŋ fanaŋ je teŋ fanaŋ, ali kana moolu kumandi, wo fanaŋ, atelu le mu ɲanta wolu kali meŋ dii la. Baawo, bari i ye a loŋ, hani Zambia, what happened in Zambia? The similar thing be wo le kono teŋ. Bari Zambia maŋ demonstration ke, i ye a kuwo bula leader ɲiŋ ne bulu. Okay, a ye a taama niŋ siloolu la, i maŋ a je a be meŋ ɲooma a ye a soto. Alhamdulillah. Okay, ŋa meŋ fo ɲiŋ ne, n ko i ye ko, niŋ ali ka ali be, ali ko m be wataa doo, because moolu be kamfaariŋ. Niŋ ali ka ali m be wo le wataa doo bayi la, Mandinkoolu ye meŋ fo loŋ. Ɲamboo, niŋ i ko i be ɲamboo fo, i ko i be a, i ka a niŋ bankoo le kabaa. I ka a niŋ bankoo le. So, niŋ moolu ko ɲanta funti la le. Niŋ fintoo ɲiŋ keta, moolu be finti la doo, because UDP moo be siyaa la, niŋ i ko fintoo. Niŋ a keta moo kuruŋolu be duŋ na moolu koto la, itelu te dulaalu target la, niŋ a maŋ ke sanseeroolu ti, aniŋ mansakundaa la property. Ko kiliŋ, n fanaŋ si wo guarantee ke i ye le, niŋ a tara komi kuwo le mu a suulata ka finti. Alhaji Ousainou Darboe le be tambi la kafoo ɲaa to. I ye a loŋ ŋa meŋ fo i ye, n ko n na bii programme i ɲanta a lamoyi la, n ko i ye ko, biriŋ Ousainou be funti la 2015, a ye i sara jumaa le? Diaspora jumaa le ye a call, ka a fo a ye finti? Biriŋ a be taa soloo furee nooma, jumaa le ye a call, n ka including me. Nte ŋa a moyi le to Ousainou be conference call, conference la, ko a ka finti le. N ko niŋ a tara ɲiŋ jarita pour a be funti la, hani atelu maŋ a fo a be finti la le. Moo meŋ funtita jatoo, biriŋ jatoo be baluuriŋ, a maŋ sila, jata furee be siiriŋ saayiŋ a be sila noo la. Yaani, saayiŋ n be ɲininkaa la meŋ na saayiŋ nuŋ, situation o duŋ, ite si ntelu hakkiloo tenkundi muŋ ne la, saayiŋ i jikita ko, niŋ n taata Supreme Court n be gaɲe la le baŋ? No, i ye a loŋ nte be meŋ fo la UDP n ko, special UDP supportersolu. Ali bee, moo bee calm down. Ŋa kootu keebaa ɲiŋ bulu la. UDP ye karte fayi daa wo daa, niŋ a tara police station le mu, i ye a kayitoo bee collect le. Moolu fanaŋ be siiriŋ ɲiŋ kuwolu daa la, mennu ye a loŋ ko they are experienced, experts olu. So, kuwo be bo la ɲiŋ kuwo to le. Bari a te ke la violation o kono de. Niŋ meŋ ye wo miira fanaŋ, i be i fanaŋ nene kaŋ because moo te wo support la. N maŋ lafi wo la. Ok. So, bari meŋ be jee doroŋ, diaspora koolu ye a stop. Niŋ i be moolu call la, comme ça, ite ye ɲininkaa ɲiŋ meŋ na. Ali moolu call, meŋ be jee ŋa meŋ loŋ noo, n si meŋ fo noo ali ye. Because kumoo doolu be jee, moolu te wo fo noo la ali ye. Bari n si meŋ fo noo ali ye, moolu be wo fo la le. Bari i ye stop ka moolu call ka a fo ali finti. Ali taa demonstration. Moolu be d'accord ko kiliŋ, moolu ye wo bula. Saayiŋ n lafita ɲininkaali kuma fo la ɲaameŋ, n Fali Kebe bii a be diyaamu kaŋ, i ye a la face study ɲaadii le? I ye a loŋ, niŋ ali ye a jiibee ɲiŋ kewo maŋ tara comfortable le. Because still, ɲiŋ kewo maŋ tara comfortable le. Niŋ i ye a je i ye UDP la polling station restore, niŋ i ye a je i be wolu target kaŋ saayiŋ. Why i be i target la? I ye a je. Because i maŋ a miira ka a fo ko UDP be wuli la. Because for the past 22 years, niŋ karitolu fayita, UDP ye simfaa daa meŋ taa this time is different from the others time. I ye a je le. Voilà. So, hani wo doo doo, i ka n Fali Kebe ɲaadaa suutee le ko subvention too le mu. Yeah, bari i ye a loŋ suŋo buka, i ye a loŋ suŋo ne mu naŋ comfortable. No matter what. So, moo meŋ ye feŋo soto, a maŋ a soto aniŋ siloo la. I ye a je, aniŋ meŋ ye a loŋ i ye a soto aniŋ siloo la, i la maaɲaalu buka kiliŋ. Yoo, bari m be meŋ fo la. I be ɲiŋ yitandi kaŋ ntelu la ko, a munta ko a fanaŋ be impasse le kono, m be temboo meŋ to. A be duura a bulu le de, because a ye a loŋ ko, because a ye a loŋ aniŋ londi tiyo le be ɲoo la. Moolu te kuwo ɲiŋ tu kaŋ de. I ye a je, moolu be siiriŋ ne, moolu be, because hani billahi UDP nkoolu, diaspora nkoolu, today I am so proud. Because moolu be jee, mennu ye volunteer service, i be dookuwo ke la free. Just to make sure moo bee ye a loŋ what happened. Wo le mu londi tiyo le. Saayiŋ m be n na ɲininkaari labaŋ la ke la, kunuŋ nte le kumandiroo ke, nte le be jaŋ ŋa audio bondi. Ŋa a loŋ ne ko moolu le be ɲiŋ gas, mennu be gasoo fayi kaŋ Ousainou la koridaa kono, paaraalu. Bari i ye wolu bula wo la le, bari wolu faŋolu maŋ a loŋ ko tooɲaa, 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 i be gasoo fayi kaŋ daliiloo meŋ na. Aniŋ mennu be i kunna jee, sibiiloolu, wolu be meŋ nooma, wo niŋ ɲiŋ doolu maŋ tara ɲoo kalama. Ça fait nte ŋa wo le soto jaŋ. Ɲiŋ boroo ye n ke ŋa audio bondi taya. Ka wo tumoo i ye gasoo fayi Ousainou la suwo kono. Bari saayiŋ n naata, kabiriŋ ŋa audio ɲiŋ bula, n naata moo kumandi taya. N taata kaari kumandi n ye saayiŋ, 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 n lafita a loŋ na le ko Ousainou la documentolu i maŋ i taa baŋ. Wo naata wo maarii kumandi tariyaa, kabiriŋ a ye kumandiroo ke, a ko n ye ko i ye a loŋ muŋ ne fankata. Gasoo meŋ be fayi kaŋ waati, wo tumoo Nigeria la président kotoo fula, wolu le niŋ Ousainou be meeting na suwo kono temboo. Saayiŋ fo i ye wo kalamuta le baŋ, wo temboo fo i maŋ a kalamuta? Ok. Wo le ko i ko ali ɲiŋ gas fonkoolu taa, ali ye i kafu ɲoo ma, ŋa nataa ntelu faŋ so wo propose soto buloo kono. Saayiŋ fo i faŋ ye wo moyi le baŋ? Anyhow, i be gasoo fayi la suwo kono daameŋ, because nte biriŋ, nte be looriŋ motoo bala le. Biriŋ i la tanku baa hayina kaŋ na, ŋa itelu je ɲaato. Ani, wo ate taariŋ koolaa, suuta taa, suuta taa. No, suuta taa maŋ te taa. No, suuta taa maŋ. No, suuta taa maŋ te taa le. I ye a loŋ nte biriŋ i ye gasoo fayoo start, nte be looriŋ ne faŋ, janniŋ i ye gasoo fayi la faŋ nte be looriŋ. Gasi fula saba bee fayita le n be looriŋ. So biriŋ gasoo fayita fo a fenketa. Ano, adi be gasoo fayi la waati meŋ, Inspector General of Police, a be looriŋ, a niŋ Hussein la koridaa faŋo maŋ jamfa. Because nte naata n tambita a la jee. I ye a loŋ n sonta wo la le, komi ŋa wo loŋ ne, komi foloo foloo naalaalu. Wolu naata pour atelu ye finti moolu ye tiɲaaroo ke. Bari baawo i maŋ succeed, bari suuta taalu mennu naata fitiiroo. Fitiiri taa le ye n tara jee. I ye a loŋ mennu naata, i ye a loŋ mennu naata tili 10. Wolu naata le fo i dasata Hussein la koridaa la. I ye baaraasoo loo jee, i maŋ a je wo tumoo le i ye dindiŋ doolu muta, i ye i dundi motoo kono. So UDP la moo doolu taata jee ka a fo i ye ali i jindi. Ali te ɲinnu samba. So moolu naata i la motoolu kuru, ka a fo i ye ko ɲinnu te taa la, ali i jindi. So i naata wolu jindi le. I ye a je biriŋ i ye wolu jindi, Hussein funtita naŋ ka diyaamu. I maŋ, niŋ i ye Hussein la diyaamoo lamoyi, a ka Inspector General of Police kumandi. Ka a fo a ye ko, waaye ɲiŋ moolu, a be moolu naati la jaŋ, crime maŋ tara jaŋ. So a be a fo la a ye, a ye a daani, a ye a fo a la moolu ye i bo jaŋ. So wo tumoo wolu naata move le. So fitiiroo taa, fitiiroo, mennu naata fitiiroo, wolu ye n tara jee le. I ye a loŋ mennu naata foloo, wolu maŋ gaasoo fayi de. So mennu naata fitiiroo, wolu le ye gaasoo fayi. Wo fanaŋ bi. No, fenkoo ka a fo ɲiŋ, wolu, nte be naa la, nte la naa ye a tara le, wolu naata fo i taata. I ye a loŋ, IEC la moolu naata jee le. I ye a loŋ, i maŋ a je moolu ka a fo Hussein fo a ye a sign le, fo a maŋ a sign. I ye a loŋ Hussein. No, suuta taa ɲiŋ wo, i be gaasoo fayi la waati meŋ, nte maŋ tara koloŋ to, tuŋ fo wolu be jee baŋ, fo i te jee baŋ, wo maŋ koyi n ma. Wala moolu ne ko tumoo wolu bi jee le. No, wo maŋ koyi n ma. Wolu maŋ koyi n ma. Voilà, wo tumoo wolu bi jee le, Hussein be meeting la kono to. Because nte be nuŋ banta le. Nte be nuŋ banta, ŋa a loŋ ko Hussein niŋ moolu be kono to, because nte biriŋ ŋa fitiiroo sali. Ye, nte ye fitiiroo sali le, n funtita, because biriŋ nte taata kontoŋo la jee, ŋa kontoŋo ke doroŋ, fitiiri saloo siita, nte funtita naŋ ne. Biriŋ n funtita wo to, nte maŋ naa duŋ kotenke. So nte be looriŋ na motoo bala, niŋ n na doomaŋ dindiŋolu be keccaa kaŋ, ŋa i je, ŋa tankoolu hayini a kaŋ na. I ye a la full light meŋ be mala. Biriŋ nte ye wo je doroŋ, n ko i ye ko ɲiŋ, n ko dindiŋ sunkutundiŋolu mennu bi jee, n ko i ye ɲinnu, i be moolu, i be gaasoo fayi la le. N ko i be gaasoo fayi la. N ko i ye bari, meŋ ye n jaahali, why i be gaasoo fayi la jaŋ, moolu be doŋo la. A ma, i maŋ tara kele la. A balafaa warata baake, a niikuyaa warata kunuŋ ŋa meŋ je n ɲaa la. Kunuŋ a niikuyaa warata baake, because niŋ i ye siloo kaŋ jiibee, i samatoolu je laariŋ, sayikuloolu. Moolu la feŋolu be fayiriŋ. Nte be motoo kono la, n naata wo fitiiroo, Inspector General of Police bi jee. I ye a je, i maŋ a je traffic light. Ate niŋ traffic light a be looriŋ wo le to, a maŋ hani jamfa wo la. Ate fanaŋ ye moolu soto jee. I ye a loŋ moo doolu be jee, niŋ i ye a je moolu dunta Hussein la koridaa kono. Traffic light maa fanaŋ, i niŋ wo fanaŋ barrage le. I niŋ wo parallel be wo fanaŋ to. So, a munta doolu be moolu ye jaŋ na, doolu be sila doo karoo. A munta silaŋ, they don't have nowhere unless fo i ye duŋ Hussein la koridaa kono. I ye a loŋ niŋ i ye wuloo. Meŋ naata n jaakali. Meŋ ye n jaakali saayiŋ, atelu maŋ taa violence la, ali maŋ taa tuusi la. Fo Hussein Dabo la koridaa daa la. Ça fait ali maŋ taa tuusi la. Saayiŋ, aduŋ itelu faŋo be celebration la a joo. Saayiŋ, munna niŋ munna ka so fayi la moolu kaŋ, saayiŋ. Nte maŋ moo blame, nte Adama Barrow le blame. Adama le ye Hussein dooyaa doroŋ. Bari ŋa i bula kallaŋ, n be tala naani to saayiŋ, n diyaamuta, a baraka baake. A baraka, a baraka. So, Thank you very much. Reverend Sokura. Tebela mina la saayiŋ. Abaraka, thank you very much. Ɲiŋ ne mu UDP la Alhaji Kamara, meŋ ye a loŋ a be siiriŋ France bankoo kaŋ. Alhaji, abaraka, abaraka i la kafoo la ka kafu n ma jaŋ. Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. Inshallah, m be programoo ɲiŋ, suwo kuuta saayiŋ. Moo be siyaariŋ baake, so n te continue noo la saayiŋ. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Gambiya diŋolu meŋ bee be n jiibee kaŋ jaŋ. M be meŋ fo la moolu ye doroŋ, ali ŋa sabari. Moo kana demonstration bondi. Wo le be ke la n na yaamari labaŋo ti m be meŋ fo la ali ye. Ali kana, mennu be suwo kono jaŋ, diasporankoolu, atelu mennu be siiriŋ, ŋa a loŋ ali be kamfaariŋ baake. Bari ali si i lamoyi leadership la, i ye advice-o meŋ dii. Moo kana moolu koole, ali ka a fo moolu ye ali funti. Ali m bee ŋa sii, ŋa lamoyi moolu la, n na alifaalu la, meŋ ye a loŋ ko i be on the ground. Alhaji Ousainou Darboe a ye meŋ fo, a ko, a maŋ moo allow i ye funti. A maŋ moo yaamari i ye funti. Ali bee ye sii, ali ye kuwo tu a bulu. Niŋ m be kuwo tu la a bulu la, ali ŋa sii ŋa a lamoyi. Diasporankoolu, ŋa a loŋ ali be kamfaariŋ, ali be korontoriŋ, ali be kumpariŋ fanaŋ. Bari ali be diboo kono, meŋ be keriŋ ali maŋ a loŋ on the ground. Bari n si meŋ fo noo ali ye doroŋ, ali bee ye sabari, ali ŋa sii ŋa kuwo tu keebaa ɲiŋ bulu la, a be kuwo ɲiŋ handle la le n lafita a la ɲaameŋ. Hadamadiŋo niŋ i korontota, i ko koronto tuŋ buka yeeree nono miŋ. So waraŋ m be meŋ ko la ali ye doroŋ, ali m bee sabari, ŋa lamoyi alifaalu la, kuwo be itelu le bulu la, itelu le be kuwo ɲiŋ taamandi kaŋ, n lafita a la ɲaameŋ niŋ Ala kiitita a la, m be a soto noo la ɲaama. Because violence a buka feŋ dadaa. Fitinoo ne mu naŋ feŋ dadaa. Fo niŋ a ye a tiɲaa kafu, bari a buka feŋ dadaa. So waraŋ m be meŋ kumandi la doroŋ diasporankoolu, atelu ɲanta meŋ fo la moolu ye doroŋ, ali a fo moolu ye ko, ali sabari. Bari ali kana a fo moolu ye ali funti. Ntelu maŋ wo support de. Because ntelu be keebaa wo le lamoyi kaŋ. Niŋ Ousainou ko moolu ye ali funti, wallahi ntelu bee be funti la le. We will all going out. Because we are not coward. Bari a la yaamaroo mu meŋ ti, wo le mu ali sii. A ko ali kana funti. A ye UDP supportersoo bee yaamari wo le la ko, niŋ ali ŋa a tara laata a la, ali ŋa kuwolu tu a bulu. Waraŋ ntelu duŋ ye a trust le, laata a la le, ali ŋa kuwolu tu a bulu la. Ntelu be meŋ ke la doroŋ, ŋa loo doroŋ, ŋa itelu lamoyi. Bari luwaa le be bankoo ɲiŋ kaŋ. President Adama Barrow taa maŋ ke Gambia ti. Ousainou Darboe taa maŋ ke Gambia ti. Gambia diŋolu bee le denta Gambia la. Luwaa meŋ be Gambia, m bee le be a duuma le, moo te luwaa ye santo. Waraŋ luwaa ye kuwo laa ɲaameŋ, m be bula la wo le nooma, because ntelu la alifaa meŋ m be a nooma, a ye luwaa le buuɲaa, a ye bankoo ɲiŋ na luwaa protect le, a maŋ lafi fitinoo ye ke bankoo kaŋ, wo le ye a ke for the past 27 years, ɲiŋ patiyo be survive kaŋ. Ɲiŋ patiyo maŋ tara survive kaŋ kuu la, fo because of bankudiŋolu ka injustice puru ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Waraŋ m be meŋ fo la ali ye doroŋ, ŋa a loŋ moolu be kamfaariŋ. Aduŋ moo te ali blame la fanaŋ de, ali la right le mu ali ye kamfaa. Because moo la tooɲaa, niŋ moo ye a je moo ye i la tooɲaa rob ka a bo i bulu, i be kamfaa la le. Bari kamfaa ɲiŋ fanaŋ ŋa a samba niŋ hakkiloo la, n kana a landa tambi ke jee. Because hadamadiŋ jusoo bota daa wo daa, niŋ i ye a nooma doroŋ a ka ke nimisoo le ti. So Alamoo Ala ye n tanka wo la, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, atelu mennu ye a loŋ ko ali kafuta n ma jaŋ ɲiŋ programoo la, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, m be Allah subhanahu wa ta'ala daani la, Ala wo Maari, Alamoo Ala ye UDP faasaa, Alamoo Ala ye UDP la alifaalu ɲinnu ka i faasaa, Alamoo Ala loo la tooɲaa moolu kooma, nakarantoŋolu niŋ nakarimoolu, Alamoo Ala ye i tenkereŋ, inshallah, anduŋ i be tenkereŋ la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, duniyaa fanaŋ bee be i la tappaleyaa niŋ i la kalabanteyaa, duniyaa bee be a loŋ na le, inshallah. Waraŋ ali ŋa sabari, Allah subhanahu wa ta'ala ye hadamadiŋo yaamari meŋ na, a ko, "Inna Allaha ma'a sabirina." Hadamadiŋo si sabari, because nte Mansa Tallaa meŋ ye ali daa, niŋ moolu le mu mennu ka sabari. Waraŋ ali ŋa sabari, Ala be n na keloo ke la le, bari Ala, a kontoŋo maŋ ke Barrow ti de. Ala kontoŋo maŋ ke Bojang ti. Dembo Baye Fosay niŋ Adama Barrow, ali si a loŋ Ala. Mansa tallaa le mu, meŋ ye a loŋ ko a ka tooɲaa le faasaa, a ka too tooɲaa le kooma, aduŋ m be Mansa Tallaa daani la subhanahu wa ta'ala, niikuyaa meŋ be UDP-nkoolu daa la, Ala wo Maari, Ala moo Ala ye a faliŋ ka a ke i seewoo ti, a kana mee, Allahumma rabbana amin. Aduŋ a be ke la le, bari Mansa Tallaa, mansoo le mu, wallahi, tooɲaa moo la a ka loo wo le kooma. Faniyaa ka mee de, bari tooɲaa ka a busandi le. Insha Allah, tooɲaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Moo wo moo niŋ ite UDP, i ka a je le ko bankudiŋ jawoo le mu. Allahu subhanahu wa ta'ala loŋ be londiŋ joŋo la sondomewo la, meŋ ye a loŋ ate le ye sondomewo daa. Niŋ i be bankudiŋ kendoolu ɲiniŋ na, mennu ye ɲiŋ bankoo kanu, mennu lafita ɲiŋ bankoo la, i be looriŋ ɲiŋ bankoo la tooɲaa suutoo niŋ tiloo, a diŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ tambita UDP la. Bari ŋa n na dunoo taa ŋa a dii Ala la. Ala wo Maari, Ala mu Ala ye n na dunoo muta. Adama Barrow, Ala mu Allah subhanahu wa ta'ala UDP-nkoolu sawoo londi a ma. Anduŋ wo be ke la le bari Ala, wallahi a ka tooɲaa le faasaa. Ala niŋ a ye ɲiŋ moolu ye ɲiiɲaa, i maŋ i joo, i sawunta ka ke jawoo ti, ka sawuŋ ka ke toora, niŋ meŋ ye miira ko, duniyaa kono la ite miira soto la ko, kunuŋ, paaraalu be naa la Ousainou Darboe la koridaa to, ka duŋ fo a la koridaa kono, ka tear gasoo fayi jee, Ousainou Kebba kotoo be ɲaameŋ, Aji Yam Secka ɲolu, Aji Yam Ndaw Yaabo ɲolu, bee be jee, wolu la keebaayaa be ɲaameŋ, ɲiŋ moolu maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii noo ɲiŋ alifaalu la, fo ka taa ka tear gasoo fayi koridaa kono la. A kuwo balafaa warata baake. Bari ŋa n na dunoo taa, ŋa a dii Allah subhanahu wa ta'ala la, mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ka tooɲaa faasaa, mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ka faniyantuŋolu malundi, mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ka tooɲindirilaalu malundi, Ala moo Ala ye ɲiŋ moolu malundi, kiilaa horomoo saabu la. Bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye doroŋ, ali sabari. Gambia diŋolu, ali sabari. UDP-nkoolu, ali sabari. Ali la keloo, Ala be a ke la le, a be koyi la fer, a te mee la. Ŋa kumoo le fo ali ye de. It's not over until it's over. So, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, suwo kuuta, ali niŋ ali baadiŋ maa Lamin Silla, Bronx, New York. Ɲiŋ waatoo la m be seedeyaa le Gambia bankoo kaŋ. M be diyaamu kaŋ Neema, Kunkujaŋ Keita yaa ɲiŋ suutoo la. Ŋa a loŋ ko tooɲaa be naa la, a te mee la. UDP-nkoolu fanaŋ meŋ be ali kumpariŋ, a be koyi la ali ma fanaŋ, a te mee la. So waraŋ ali sabaroo taa doroŋ, ali patient taa doroŋ, ali ŋa kuwolu bula alifaa ɲiŋ bulu la, ali ŋa i bula i ye kuwo ɲiŋ handle. N si meŋ fo ali ye jaŋ doroŋ, ali a loŋ i maŋ tara sii kenseŋo la de. Ali si a loŋ fanaŋ ko, i be evidence-o bee, i be a bee laa kaŋ ɲoo kaŋ ne one by one, biriŋ Koina fo Kartong, what happened sibiti luŋ suutoo la. A be koyi la ali bee ma le, a te mee la faŋ, ali be a loŋ na le tilimbaliyaa niŋ jenkoolu keta daameŋ, a be koyi la ali bee ma le, because UDP ye ɲiŋ karte fayoo, i ye a win le. UDP bankudiŋolu le karte fayi Ousainou ye ne. Bari i ye ali la karte fayoo, i ye a hijack ali bulu le. Yes, bari a be koyi la ali ma le, a te mee la, insha Allah. A be koyi la bankudiŋo bee ma, a te mee la. Ŋa ali jayi, ŋa ali kontoŋ, m be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.